Díagríomh, is mis sé mar an deróiste, is mis sé caithearlach Gaeilge an Bhradáin, well, ba mé caithearlach Gaeilge an Bhradáin go dtí cúpla seachtain ó hin. Agus tá mé gairí as ar cisina atá le feiceáil go soléir. Agus bhá lumps féin agus le cuiste Gaeilge an Bhradáin atá na sí chun tosaigh seo, fáilte mhór a chur roimh go Meitheal Chill Dara 25 an seo I Léim an Bhradáin. Blacham leis gras áitina de friúla sibh I gContae Chill Dara, well fáilte roimh go túisceart Chill Dara. Tá muid anna garan seo do theorann le baile clia agus le cundaí na mí, Tás rilí húsaigh ag an túisceart inis. Agus tuis bhfuil sibh ar cuairt thuganna inniu, bua leis lom féin agus leis an gcuiste beag an ólas a thuairtaíomh faoin gantar agus an nasc atá aige le teanga na Gaeilge. Seans gúil an focail béarla ar ólas agah le haid Léim an Bhradáin, leigslip, ach nílas go bhfuil star an ocail ar ólas agah, so tagan an tanam ón am go raibh na luchtlaníon seo, agus laxclub an tanam a bhí ar an mala, agus gléis siad é sin ar mar go raibh an lifa ag dul tríd an baile, agus bhí Bhradáin le feiceáil ag léimt suas an as sa lifa. So in our era, tá animuad níos fearr goin as Gaeilge, Léim an Bhradáin, ná mar atá as béarla leigslip mar chail sé an bhrí. Cúpla rud eile faoi Léim an Bhradáin, bhí an chéad grúdalan ag Arthur Guinness an seo sa óstán an courtyard an seo, agus tá ceangal fós ag muintir Guinness leis an mala, is le muintir Guinness Caisleán Léim an Bhradáin, agus bhíoh daoine cáúla, cos le Mick Jagger agus na Rolling Stones le feiceáil sa sráidmhaile mar bhíoh siad cardúil le Desmond Guinness únar an tí a forbás cúpla bliain ó hin. Agus tá Léim an Bhradáin inis déanta suas de gá foróiste is baile mór é, Léim an Bhradáin agus canfií. Ach tá las anamnacha agsúla ag na daoine gur bhas na foróistí seo, nílas go muid de rólas ag éine seachas muid féin ómil. Níl, bhfuil an gcuiste insint gléitir na hillers agus na far enders ar thu. So níor chuala mé riamh agus muid an seo le dahad cibé bliain níor chuala mé riamh iireacht ar astrúcháin ar go Gaeilge ar na hillers agus na far enders. So beidir gur spruc é sin don tauchaí go dtugtar las anam na go Gaeilge ar thu. Bunaíodh scoil Cearúlaí Gálaí in 1979, sin an Gael scoil an seo Léim an Bhradáin, agus bhí trúr páiste déag ann. Tá sé fás ó hin le gá rang á dógáilisteach gach bliain agus thart ar 450 scoláire ag freastal ar an scoil inis. Bhí éonú orm féin, gach lá nuair bhailím a bháistí féin ón scoil an líon iarscoláirí atá ag seola a báistí hiig scoilí Gálaí inis. Cuirtha faoin tionchar atá ag an scoil sa cheantar agus an tacaíocht atá ag daoine don Gaeilge sa bhaile. Agus tá ceangal ag an scoil le himachtaí Gaeilge sa cheantar agus tá tacaíocht comháirteach idir é féin agus Gaeilge an Bhradáin inis. Agus chomá just nasc eile, bhí sé ionta cúpla seachtain ó hin dreasal go leor going as Léim an Bhradáin ar imeacht gen sco I geoláras náisiúnta na hÉireann a bhí agrathe ag craobh bheartlaí láthairta de chomhaltas ceoltóirí éireann. Imeacht gá hangach a bhí ann le go leor iarscoláirí scoilí Gálaí an sna grúpaí. Bhí 3 grúpa ag seint ceol alta, banna ceol céalaí as craobh bheartlaí láthairta agus misneach beidir gur chúla chuid go faoi. Agus daoine seo a thugann a gcuid ama dúin an seo in Gaeilge an Bhradáin le ceol a haint nuair bhí imeachtaí arsúla going agus tá cuid duna daoine an seo aniu ag seint ceol dúin. So tugann sé sin hiag Gaeilge an Bhradáin féin mé. Bunaíodh muid I mí Márta I 25 bliain ó hin, agus an aim atá agan ná spás a chur ar fáil don Gaeilge a úsáid sa cheantar. Tá an cuiste déanta suas de roioine difriúla daoine agsúla agus tá an cuiste tar éis fáis ó gur bunaíodh muid 3 bliain ó hin.
Cuid gwyn is as Léim an Bhradáin ó rúchas muid, agus is as páirt an eile den tír daoine eile atá tar éis teacht agus socrú I Léim an Bhradáin. Cúpla cantar dúchas agan nó san Gaeltacht, cúpla fólamór agus daoine cosú lim féin atógus a cheantar le Gaeilge ó nuair a bhí mar joog. Racham muid ar aigeidí cad a rinne muid fé cethir an bhíonn se caite. Fáil sí muid nuachta litir gach cúpla mí le cibé rud atá tarlú agus seoltar éis sin amach chuig na daine atá chláirithe le riomhfost Gaeilge an Bhradáin. Bhín ihe hóisialta agan uair sa bhí agus bhí thosaí mar amach sa cuman lú clás Gael ach tá muid in éis loníthe an seo sa courtyard agus bíonn se sin ar siúil gach an chéad déir daon de gach mí ag a 8 clog agus seo an áit a mín ar pop-up Gaeltachtaí agan inis chomá agus mátá sim a géine teacht uair ag an fáin míad lascanna Jeff an géad má ordaíonn tú deoch nó bí trí Gaeilge ag na hócáidí sin. Bhí ócáid mór agan I mí meán fór an bhliain se caite féile sráide is scoilí gálaí sa hala ionach atá acuin sin agus bhí thart ar gáchéad duine I láthair daoine fásta agus páistí ag déanamh rudaí agsúla nó déanamh seodra, painteáil aigeine, cluichí móra, scéalaocht le Julianne de Brún le haidpáistí beaga, bhí ceart len skipála ann agus bhí antaceocht agan ó scoláirí na hidir bhliana as Cláiste Joseph I Loucán agus chuir siad sin dúisin ar fáil agus chairí siad leis an lá agrú so bhí muid anna bhuíocht dómh siúd. Tá muid buíoch chomá le Intel thug takeíocht airgid doing don ócáid sin chuann siad deontas ar fáil le haig imachtaí nó grúpaí sa cheantar agus tá si tar éis sin a dhéanamh gá bhliain as a chéile inis. Agus tá muid tar éis nasc nua a dhéanamh le Tesco I má nuad a thug deontas beag doing im léana agus bhí siad ansásta beag an airgid a thuirt doing mar gramuid difriúil agus bhí siad a gurí takeíocht a thuirt de hangan na Gaeilge agus táis gom tugann siad takeíocht de rudaí eile ach is grúpa difriúil a bhí muid ná na gná rudaí a dhéanann siad tá muid an sásta go bhfuair muid an takeíocht sin. Racham ar aigeidí céad ceann eile. So leríochnú sin tá Planana agan in áíar leanúnta raim mar atáid is ócáid mhór an féiles ráide mí man fór so tá muid géirí é sin a dhéanamh ríis tásúlaing le takeíocht ó Intel agus leanúnt leis na íhinnta hóisialta mísúla an seo sa courtyard. Agus an sin béh seansna agan rudaí eile a dhéanamh ar nós na pop-ups agus siúlóidí tealaí sa cheantar. So sin é weimse Tásúla go maiann sibh tainmh as a bheith an seo in Óstáin an courtyard I Léim an Bhradáin agus tairbheith as an Meitheal Chill Dara inniu. So, tá muid chun dul ar aigeidí sin é an amchláir don lá. Níl mé chun ribh an rugby. Sin sprochatá agan, bheith cruicna ribh an rugby. Níl mé chun dul tríd gachrod mar beidir go mé achraithe beaga leis na hamanna agus muid dul tríd ach tá plán sos teagas cafe a thugáil thart ar a dóhéag. So tá uirclé a going inis le clostáil faoi rudí agsúla. Now tá Sarah chun instant doing faoin Slido. No. Díomh fad is me sé dahí de fuites mé caihirirlach Chill Dara le Gaeilge agus mór nódum a bheith livniu gur mágad a bhrin na sucht tú sa chuirlis an lá agus go gádagus le Gaeilge an Bhradánas gachród atá buinte amach agah is grúpa nua sibh ach tá lán buinte amach san am beag go bhfuil sibh ar an bhód agus guimiid gach ratharbh don taucí. Bhfuilm buchas a gáháil le gachaile in sa seomra gníomhrí teangan sin a lig nach mór bí muidir fádi duine ar chuidsa ar son na Gaeilge mealaí difriúla agus jazz dún teach le chéile ag ócáid mar seo agus scéalta a bhhailr tú lena chéile agus tásúlagam inspráid a thuirt dá chéile trí ar scéalta ar fád insint.
Bhfuil freisin buchas speisialta a gabháil le Comhdháil chun Comhdháil Dara tá muireann agus Betty anseo ar meascaniu agus cloisiimiid don mert acu agus partneirí mór iad Comhdháil chun Comhdháil Dara leis an obair ar le atá arsúil sa chundaid agus is eisceach muid creidimiid sa tír go bhfuil an obair arsúil ag leibhil an chomhairle agus obair arsúil ag leibhil pobail lábla chéile agus muid an dóchasach faoin todhchaí agus bís gohfuil muireann agus Betty liniu. Freisin bháil an buchas gáháil le board Comhdháil Dara le Gaeilge a bríon board Comhdháil Dara le Gaeilge an dín go deo agus a go háirí bháil buchas a gáháil le Sarah agus le chuomheh a d'oibre go dtíon chun níomháin an Meitheal agrú in éanacht le Léim Bhradáin ach le chlór ulmhór seachtain na Gaeilge a chur le chéile chumá agus ob bhhain na bliana so chu gádagus leis an marta goibh. Freisin is dóibh bhfuilm just machnamh siar ar buach pointe na bliana agus is dóibh bhí blian óháin ó hin bhí mar a ddrithid nua agus bhí ar Meitheal agan sin is mála an go deimhin an Meitheal a bhug a hart. Is é seo an séú Meitheal cred na nachred so cuimh nóí cuid agah ar an cé ceann a bhí beáin craicáil a fé nás na rí mar bhí COVID inig tacht ar an saoil agus gatain beáin ar bhíseach an dorlóach an Meitheal nó nach dorlóach hála sé agus is a réigen ach nach deascúil muid fós ag glanúd leis an concap sé blianta níos daní agus das freisin gohfuil muid ag dul ó counter go counter agus de a chuirt de daoine teach le chéile. Ach is dói breanú ar an mlín atá críicnithe ó Meitheal chatte. Cuid den na scéalta mór is cloise sibh neartfuú inniu ná seola an plantanga nua agus bei se bháin na caint bhí sin obair na blianta doíir a taobh go agus is a ríis muid an tain Comhdháil in éireann go bhfuil plán ag leibh Comhdháil acu agus becóir a gach eile duine sa seomra a bheith anna bhródúil go bhfuil muid ag an síomh sin agus is dói éag bháin an plán a scríomh an dúán inis na é a chur a bhaim ach sin beidir ag ar ball. Freisin rud eile gohfuil muid an bhródúil asú a go bhfuil féilire commónta agan sa Comhdháil do imachtaí tríbhean na Gaeilge so bheith gaithna go bhar ar peig mar a bhí agus dói ag leibhéil náisiúnta ach ag Comhdháil Dara le Gaeilge inis tá áit go féad ledul agus imachtaí an Comhdháil ar fáda eáil so sa chuos gohfuil aon grúpa pobail ag agrú imachta tá muid déna ag chlárú agus an scéal a scapa tríd an gréáin. An a bhródúil freisin as chlór seachta na Gaeilge agus an éile sráid an as na rí cloisiimiid fao sin ar ball ach tá éile sin dochreide mórnis agus táid dochreide bródúil as aine bhí láthir ag an féile sráid a go háirithe agus go gádagus freisin le Léim Bhradáin gohfuil bhar féile sráid a héna go bh ceapam tugann sé deist an mórfobal teach le chéile fiú daoine gan Gaeilge agus an teanga a chlostáil timpplairthú agus imachtaí tríbhean na Gaeilge eáil. Freisin scéal ulmhór luí mé an chópáirteach le Comhdháil chun Comhdháil Dara ach bhfuil ifigach Gaeilge lá na aimsire inis ag an Comhdháil Comhdháil. Is rud ionach sin tá muid cobbród las agus mar an ionach bhfuil tú léimú. Agus a breanú timp na tíir, ní mór an a rís Comhdháil seachas na Comhdháil a Gaeltachta gohfuil le lehéad acu. Táblá lí atá Comhdháil Dara agus tá muid agsúil inis leis an chópáirteach sin. An leabhar nua nás na réimiid an a bhródúil las sin freisin agus táid ag gúsáid an na háisin na ionach a bhí me ag imach dochreide cúpla lá ó hin faoi loganamnacha agus stair na Gaeilge sa Comhdháil sa seomra sa leabharlann sin agus is áistin scothaí agus tá tálan gohfuil sé an. Tá grúpa nua siúlóide bunithe ar an sa Comhdháil inis so aine bhfuil spéisio go dul ag siúil le Gaeilgóirí eile chus céim Comhdháil Dara a salandó siúd agus is dó bú pointe eile bhí an speisialta dún am lína ná gur bhuaigh Comhdháil Dara le Gaeilge búteir categóir na Gaeilge ag gradam na nach cúisina de chuid crancar náisiúnta na hÉireann. So sin búteir ag leibhéil Comhdháil agus is dóigh gur ahantas do obair gacha le duine mar nuair a héimiideos cóir na multóirí agus bhí go leor multóirí os gáir dinis mé bhur scéal, is ár scéal an tuigeann sibh is nínearcha chur le chéile agus tá scéal Comhdháil Dara le Gaeilge láidir mar go bhfuil muidir fád ag obair lábh le chéile sin mar atá sé. Agus freisin just díach mar ochilscur bháil an buchas ará agus chuirnúil ar a háirí so sin ráin na Gaeltachta foras na Gaeilge
le freisin le cópáirteacht ó glór na éil agus chunar na Gaeilge go háirithe seán a céirí go mórlainn freisin an Meitheal a phleanála lína bhil an buchas pásanta gáhfuil le cheann. Agus is dói mar just an rud dearnach i dhéanaine mé ná an téime seachta na Gaeilge an lína ná dóchas agus le roí se bháin bhí sin ar balltá lán agan bheith dóchas ach faoi. A bhlam go méid se freisin go méid se bhardeach bhfuil cuid dúláán agan freisin is dói gur lánseh an scéal náisiúnta faoi an stail cibhéag na grúpi Gaeilge agus na Jackrochtaí ag leibhéil rialtas náisiúnta faoi muoinú ceart a thuirt do phobal na Gaeilge. Tá muidna déine ar gcuid sa Academy mar grúpi mar eibrí donach an seo maidin dé saithairn tá muid sásta ar chuid sa dhéine a ba chóir go méid an takeíocht ar fáil ag leibhéil cóirla chun de Chill Dara agus ba chóir bhfuil sé teacht ag freisin ag leibhéil náisiúnta ónrain agus óras na Gaeilge agus ba chóirún teasamh le chéile le glá láidir chun é sin éire. Gur míle agah buna gí tanna was maidin. Chun chlostáil inis ó Chill Dara de Gaeilge agus Sarah. Yeah, so go hálan bula libh ar fád inniu, tá sé ionach bheith ag leir libh inniu, agus bhlam a bhuichas a gáil le Gaeilge an Bhradáin as cuidiúlinn an ócáid seo chur le chéile. So tá mé chun leir libh faoi obair Chill Dara le Gaeilge agus ba cuimheh ag leirt in Meitheal. So fáil se rómh chuig Chill Dara, ní as Chill Dara mé is blowin mé, so is ionach rud ag gur cead agam seacht. So céim muid, so tá Chill Dara le Gaeilge go Bhradáin an chur an Gaeilge chun cín hé phleanála teanga de gnóthaí takeú le gnóthaí an Gaeilge úsáid, grúpi pobail cosúla Gaeilge an Bhradáin an Gaeilge úsáid. So tá obair na gapala dhéanamh againn agus leimiid raibh leis sin. So an struchtúr tá ar Chill Dara le Gaeilge tá board an agus tá trúr a gin fostathe faoi agus is trú nach bhfuil mé in amar gur fostí na mísa mé hiile mar tá mé nóíoch le beirt eile. So is bhí sé róid ba méid leir a dús an sin ba cuimheh agus ní féidir le ifa bheitlen aniu agus cuidir si go mórlinn an ócáid seo a chur le chéile. So bín Chill Dara le Gaeilge ag obair ar rudí bhaine leis an bobail, gnó luigh me sin, phleanála teanga agus tá sé mar mór spruchain cultúlinn a bhhanú i Chill Dara. So tá cuaig ceanta bardasacha i Chill Dara agus tá grúpa pobail inach ceantar sin, so tá sin ar fad agus tá sé ionach bhfuil an spéis ar fud fad an chundé. Ba méid leir le faoi cuasaí gnó. So tá scéim gnó gin a hacíonn le gnóthaí le mór an Gaeilge nó atá lífas Gaeilge nó cúpla focail nó atá géirí fileán Gaeilge nó daoine nach bhfuil Gaeilge acu ar churbe. So leis an scéim seo, bí muidir cuidiú leis na gnóthaí ó heh astracán. So seo sampla bhfuir de drug astracán a bhí déanta. So leis céim gin chuidóimiid libh astracán cruinne dhéanamh agus botú mar sin a cheachant. Tá muid sin seo le cóirla thuirtaíomh agus sibh agus a cén si ghfuil sibh ar móthir ceart agus ghfuil sibh sása leis an dul chun cín atá dhéanamh. Chuidóimiid libh an gnó a chur chun cín tríd presrátas chur amach tríd scéalta reintar na meán tá nuclear agan comá. So tá muid an seo le takeú le gach sort gnó. Cuidín an scéim seo le eisbeirt na customary agus customary nua a bhela agus na customary ratha a chuineá. Bí muidir gobar leis na gnóthaí feachtas mar gíta san ceappa a chur le chéile rud atá rinne dodó gnó a chur le chéile agus é Albert ní onan plan amháin de gach gnó tá gach gnó omláin éagsú. Leis an scéim seo ba deisir go bhlíonú le grúpaí áitiúla le gnóthaí áitiúla atá ar an leithna céine leh beidir ghfuil si tosa hena féin, beidir ghfuil siad ar tí tosú ach tá muidir fad ag gobar lena chéile. Agus money talks mar artha. Ba tá rana an mhíúáil agus takeáid libh teacht ar bhíú sin agus é úsáid sa bhealach is fearr. So tás níon gachtain amach gachanná amach mar bhall, so mar luúg mé cuidóimiid libh le peilgecht, tá sé ar an eisce, is ionanta go ruide sin, agus ní gag mé Gaeilge ag d'fhoireann nó ní gag go mé Gaeilge agatsa, tá rangna Gaeilge aghainn de gach leibhéil, tá rangna ar fáil aghainn ar lína ag go raig atá ar an eisce, atá dír ar hisismóirí, atá dír ar daoine atá géirí fille ar an Gaeilge. So tá trí réimse leis an scéim seo. So cuidóimiid libh le service dhéanamh in Gaeilge nó go dáthiongach, cuidóimiid libh le cóirtheacht in Gaeilge nó dáthiongach, agus margaíocht a rís in Gaeilge nó dáthiongach.
So tá cían scéim aganil leis an scéim atá glórnahil sa bhaid cáte leir fi sin níos duine, cloise sib níos mó fi sin. So tá áhar scéim bunathe ar level an chundé agus tá scéim glórnahil gradam bunathe ar level náisiúnta. Agus tá cuid na gnóthaí atá a gin tar éis dul tríd chuig an scéim le glórnahil. So sin na gnóthaí ratha tá gan fi láthair. Tá study based an lonhan seo Léim Bhradáin. Dimig éascapéasca rá an nuirí chuig gradam agus bhí study based, dimig siad tríd má. So tarn na Lily White a Kirk an Keen, agus tá sé deachar orm sin ará mar sású fáil me. So tá slideú eile agam díobh, má osclín má leanan sibh an QR code sin tá mé chun é oscail tan seo. Yeah, sinné. So seo an ceiste tá agam sa. An bhfuil aithna a bhfuil nó bhfuil ólas a bhfuil faoi gnóthaí idir ceantar a bhfuil spéis acu an ghilga úsáid. Agus is féidir len teaghlaíon lá agus cuidir lá an ghilga a chur chun cín. Le hol? Mar tágad na multi ó na grúpa pobail daoine a raslíonar na himmelí, so bíon taide a dhéanamh gine gcónaí le teachtar haidarling or hédarling. Go más. Ní hin tacht tú mar chud So cín sé bailóí bheith na hanmhacha seo agus bail mé an tiletáí ana faoi agus teaghlaíonamh lá. So fágad mé sin ar oscailt ach leanna mé rá le cuiomh tú right? Okay, so bogad mé rá chuig cuiomh so sin an QR code it's fágad mé ceiste oscailt. Oh yeah. I know. And rud a hórlan ná gur chuirméis leanán leis an taspáintas agus níor thug mé Sarah. So sin sleanán óháin nach feici sib seo eici me se. So tá mé chun chuig beagán ar Gaeilge go hagan faoin gnééis sin pobail den a ceir gné a bhfuin le Kildare le Gaeilge. Agus an spruchatágan is socha nach líonrú de Gaeilge a chothú agus a chur le chéile sa chundé. Mar tuige mid ar fad ní féidir bheith feimú bholú scóir le leanaí mátá tú dhéir go spreagfar agus go hófar an teanga ontú. Agus an rud atá tábhacht ná gur méid teanga las mud an teilech acu. Tá sin anna hábhacht chun le teanga a halbhú agus go méid sé ag pláistí le chéile agus iad sprí le chéile. So héige sin tá roinnt rudí réalta agus rudí éonóra. So seo samplaí rudí tá an cólaach seo dúlar tá sé mar scuidan scéim gná agus úntaach rud é go bhfuil siise ag úsáid fiú sna ceardanna béarla, go bhfuil siad dáthangach tá sí tuairt a Gaeilge isteach agus an sin agraíonn siad rudí tá agus sunrach in Gaeilge thomá. Agus is like tá sé úntaach mar daoine mar sin a bheileisteach daoine bhfuil an spéis sin acu agus gur féidir an taú le déanaid poblíocht ar a son agus leis na leanaí a thuirt isteach agus rud imeacht gná imeacht béarla a dhéanamh sa teanga agus ní hí ceis na teanga an ceis na tábhachtaí ach an imeacht a bheith tanmhach agus sprío. Seaam Sarah. Bín rudí rialta ar siúlaguin chomá, tuigimid gin sé anna hábhacht go méid na rudí rialta sin an chomá leis na rudí éonúra, so bín an scéalacht ar siúil sa leirlinn a leirlinn nás na rí ar lethir tríte de a caiiciis. Agus bhí mid an beidir cúpla duine má thuéibh na nééis go háirí tá sé spéisiúil daoine a tharnta isteach sa rud, so bhí cúpla a ban ón ollscoil ar ollscoil bhanúda Carolyn, ceir cuiomhlinn cúpla óir, so tá sé das an rud sin an ceangair sin dhéanamh go mbeadh an daoine a chur a gníomhú linn chomá. Beidir gur nachná deir mé tá dadín an nolach sa siomra. Ach siomród anna dheas a dhéanamid chuileamh líon agus sa leirlinn mar chuid an seisiún scéalaíochta agus an rud is úntaí a thula mé am líana ná duine bháintas an anírá. Santi talks Irish. So tá sé dasrí a rééis na rudí mar sin na normalú agus bhí sé anna hanbhacht an rinne sé anna job. Ní scuigh mé rún. Seo rud nua a thosnéimar an urig. Mar a rís tá sé anhabhacht to méid na leanaí dul gur nach siúlaigh siad amach gataí na scoile agus sin deir leis an Gaeilge, mar sin seo club sprí atá agan a rís le gnólacht atá sa scéim gnó agus a bhfuil Gaeilge eici agus déanaid tá go leir cluichí chlór eici, déanann sí club cluichí chlór ar chlór cluichí agus dá Lego agus dúpló agan agus tá sin anna is féidir buúlaisteach am mar bit idir leis a héanagus lethir trí.
an gach seachtain, so tásúla goin go mé an an leanút lei sin agus go fásaigh sé réir chéile. Se rud níos neamh armáil táid géirí anamh táid géir go gcuirthg tailig anéir chéile agus go dóg siad a grééis an hain, mar dar nó ní féidir linn mar agriocht a bheith rála tailig, cai sih chocolate chéile agus mar sin de. So agrionmid chocolate chéile just fógraimid go mid a close brí or gach gáhí nó mar sin, agus fáilte rih leanaí agus tiismóirí agus cuma dermaidir sin a gcónaí is cuma céin levéil Gaeilge tá acu. Agus se rud ar éon uair a ríist aber se rud atá á agrú agan. Rudí bhí rinnemer rud mar seo rih an nulaigh agus bhí sé anna easca raibh bhí na tiismóirí agus na leanaí déanamh an yoga agus na cluichí, so bhí sin anna easca raibh siad ag spríla chéile se agus imimecht de leanaí agus imimecht do hismóirí. Agus luigh Sarah na ranganí a bhíonn arsúla goin, so tá ranganí atá díirithe go sunrach ar tiismóirí a bhfuil na leanaí freistan ar Gaeilge chun ceú leis an gúpla focail sa bhaile. So sin bhfuil sin anna hábhacht freisin. Agus tá ranganí Gaeilge agan luigh Sarah bíime de géirí freistal ar daoine éann sé níos mó iad a bheith ar lína go as na áirithe déanamh sinna ggóir leis an leirlann agus an sin tá leirlann tá rangana aigur aig agan hain. An rud an slean antá asnamh nó so bí meidir freistal tá sin níos éasca freistal ar na leanaí óga, mar rocky siad hiag rudí leis an tiismóirí agus rudí mar sin. Agus beimiid ag agrú rud i mína bealtaine le i ggóir le tangatí agus glóir na ggéil lá sprí mór in nás na rí. So is imimecht a mofuoin air a bheith an, beag sé arsúla bhatha in énig, agus beag idir a 1 agus a 3, beag glóir ceardlan na alína, big Carolyn Skipall on, big show circus, big spree chéadfach, big glór eile nach iad nach féile an chuin bharthanis. So tá sin big sin ar an ceathrú lá is fiad de bhí na bealtaine. Agus mar luigh méid sin iad na cinál leanaí óga, tá muid freistalú ach tá sé bhd níos sacr freistal ar na dégóirí agus iad a spreige. So rud a thusnaí mar am líana ná rud ar dogamid meitheal na nóg. So thugamar cuiir de hart ar cuaigir sclóra as na cuaig meán scoil a geadtar nás na rí, teacht chun cardan na dhéanamh linn i mí bheanfór. Deir bhí bheanfór. Agus tháinig ééis go thuirí ó furóige agus duine ó óscoil DCU. Agus dhéanamh mar ceardlann ar an VR an réaltacht iarúil, an virtual reality, agus ceardlann ar an AI. Rudí atá I mé an fphobal tócha agus go gcuirc na leanaí spéisial ar an sclóirí spéisial tú. So dhéanamar an céileád mar sin agus thugamar chéile iad a ríist caiici seo hin chun críoch a chuir leis an tionsclúil, mar bhí mé gurí go méid tura ar an tionsclúil agus dhéanaar ar tionsclúil beag is a VR sa réaltacht iarúil agus bhí siad sa leirlann trí lá na seachtainna sicáte ag taspáint. Bhí siad ag an doras an sin ar bhí daoine siúlaisteach agus go bhhéad daoine stoppa agus bhí siad ag taspáint dómh in Gaeilge chunas an fearas cína úsáid agus just le ítan a bheith, bhí siúmteach das mar bhí siad le clúisteáil ag leir Gaeilge agus daoine siúlaisteach agus amach agus stop cúpla duine just chun ceiste chuir faoin Comhdháil le Gaeilge as mar sin de. Deis na rialta caint a bhíonn arsúla goin, Curcail Chóra, ceann san insomnia gach céadaoin, bricfásta a lálairs gach sathrann agus bíonn ceann sa leirlann gach lún in nás na rí. Agus tuéis go dtíon clubléir. Agus si rud atá ar an bhód inis le beidir 3 bliana, so bíon hart ar séisiir ag freistal ar go rialta rud atá go sé na Gaeilge stoilm agus is na leabhar, agus deirmid gcónaí le daoine nach gádáibh na leabhar fad a léamh. Bhí mis sem a bhilta clubléir agus na dólam gur críting mé an cean na leabhar. Ach tá sé go deasbheith tá ábhar play an, so is féidir le aine rudí a phlé agus déanam idirach an meascán des leabhar a cheannach. Agus tá sé úntaach go ganíonn an leirlann na leabhar sin dúin, so ní leon costas ar daoine, agus cuireann an leirlann an spás ar fáil agus an gContae rud atá an hábhacht ar fad. Agus luigh dahí an cuscéim, a rís bailach anna hóisialta anna éasca le antha chuir daoine, ní leon brú ar bheith caint ar fad, s féidir le siúla ggóúidir duine an rud ar bheith rá ach go gluiseann tú an Gaeilge, mar sin bína cainteanna sin ar na siúlóidí sin ar siúil gach mí agus sin é an céad ceann eile. Agus rud eile tá nuaclitir agan hain, chuirmid amachá nó gachá nó 3V, agus is féidir chlórú ar an sibgréasán hiige agus antólas ar fad atá ar siúil aganna agus ag dramaní eile, so má tá spéise game grúpa pobail ólas a chur chuúin tá muid lánsásta é sin na chorán agus mar luigh dahí is féidir bhar nimachtaí chlórú go ddíreach ar an sibhhain agus go bhfuil féilear omláin imachtaí an sin. So sin a méid website. A chuir de Gaeilge Chill Dara
Is mór an fribléid go a bheith láthair agus bheith caiintlih ag Meitheal Chill Dara fé cuaig, a bheith ggóidir daoine bratha atá aonaíonn lom héin, maidir le tácht, beocht, fás agus táchaí na Gaeilge i gContae Chill Dara. 10 mí ó hin I ceapú mé mar an géad ifigach Gaeilge lánaimseartha I gcomhlaí Contae Chill Dara. Ribh sin, thar na blianta, bhíoh buail fórne ar a bhain simachas a Gaeilge ag obair go póirthaimseartha mar ifigí Gaeilge. Gan buíochas leis na daoine sin, duine díobh, beisií ní ghuiir, atá ar deantainneomh agus a thug annach chu takeíochta domsa ó thosaigh mé I mar rón nua. An tam seo nuaigh, sulir ceapú mé mar ifigach Gaeilge, drastal mé ar Meitheal Chill Dara fé cahar. Thug an ócáid sin, léirgus anmhadum ar an obair mhór atá ar siúil chun deisina úsáidte teanga a chur ar fáil de bhaintear Chill Dara. Tám se chur fuaim I Chill Dara le gábhlíon 10 nóos, ach dás mé níos I mórthain trá I gcathair na Gailge. Tóga le Gaeilge mé agus rinne mé mo chuid bunscoilíochta, mo chuidíor bunscoilíochta agus mo chuid bunscoilíochta ar fad trí bhean na Gaeilge. Is múnteoir, astrathóir agus agathóir Gaeilge mé. Freastalíonn na fáistí ar Gaelscoil. Tá mo chríosteigh sa Gaeilge, sa chultúr Gaelach, agus I gcearta teanga, sa phleanála teanga, agus thar na blianta is omí adriacht ar oibre mé go deonach lo chun an Gaeilge a churcan cín. Bhí mo iad, pádraig go beagliach ar ghuine de bhirt bhanathirí gáilíomh le Gaeilge siars na hochtúidí. Agus bhí dad ar bhard stúirtha na hagraíochta sin go dtí go bhfuair sé bás ghábhlíonn ó hin. Mar gheallar mo chúlra is riomhá a hiigim a háchtaí agus atá obair I dhéanann Chill Dara le Gaeilge, na grúpaí pobail sna ceantar bhardasacha ile agus cólachtaí a úsáidin an Gaeilge I gcuirsaí gnó. Ar dúis, bhfuil buíochas sochraí a ghabháil leis na grúpaí Gaeilge a chuireann ar teanga chun cín go háitiúil, agus leis na páirtithe lasfara agus na hagraíochtaí Gaeilge eile a dhéanann na gcionn féin I dtaca le cuasaí phleanála teanga sa Contae. Bhfuil buíochas faoi le a ghabháil le Chill Dara le Gaeilge, lena míon an tuirbhís learlanna agus lena míimse ag obair I ggófort. Ar chuide ó Chill Dara le Gaeilge, cheol caitheoirlach na cóirla Contae, an cóirleoir Joe Neville, an Dara plán teanga do Contae Chill Dara mína saona sicáte. Ócáid starúil in áras an Contae a bhaithí, agus caithim mé rá gur léir domsa ar an ihe sin, agus gur léir dá raibh láthair, go bhfuil an phleanála teanga atá ar bun na Chill Dara eisceach dúil agus ceannródaíoch. Eisiom leir do chundaithe eile na tíre atá sa phlean teanga ratha, a riíonn go strátéiseach tóiste sprochan na grúpaí pobail, na báirtithe lasfara agus na cóirla Contae I ná le crothú deisina úsáidte teanga I gContae Chill Dara as seo go dtí an bhliain 23. Mar atá rianathe sa strátéis 20 bliain don Gaeilge, 20 a 23, tá an plán teanga Contae mar chuid antáhachtach den phleanála teanga in éireann. Agus go dtí seo, mar atá luúte ag dahí, ach ní héondochar é rá ríis, is é Contae Chill Dara an tain Contae a bháin sa tír a bhfuil plán teanga Contae aige. Nís nuair a dúirt bháin é sin an bhlianta caite ag Meitheal fé cahar banis an tain duine a thug búla bus. So ceapan bhfuil búla bus, til si sin. Tá cultúr le nua mar chuid tábhachtach den phlean teanga, agus tá níos seo agus spruc na cultúrlinne pléite ag Chill Dara le Gaeilge le cóirla Contae Chill Dara ag le bhéal banistíochta. Díal spéise gur reachtáilú cóirlaáin le déanaí faoin bheirbeirt agus agéanúint atá bartathe do cheantar na canálach in nás na rí, sin an áte mé chun sean leirlinn. Deagraí an ranóg phleanála seisiún faoi le cóirlaáin do scoláirí Gaeilge láiste Chill Dara. Tuiscúil an scoil sin in antrach an cheantar canálaigh. Dá bhéad daoine a chuireann a gcuid túra míonúil, maidir le tácht na Gaeilge agus rón na Gaeilge I dtabhachaí Gaelach an Contae I se is fear dar pobail. Tréis Léim leis na grúpaí agus na daoine éonar ar fad atá an seoinneamh. Tám sé buíoch as an obair a dhéanann sibh, agus creidéon ón a creid, tám buíoch chomá as na moltaí, agus as na gearáin a dhéanann pobail Gaeilge Chill Dara. Fáiltíim ribh choragras, ribh voltaí agus ribh gearáin I gcónaí. Dé mór sicáte, I chala na cathrach I Meitheal Clia. Bhí mé héin agus muraid na neachtain I láthair ag féile na bhéidirthachtaí.
ócáid bhliantíúil de chuid Gaeilge 3-5 I se an éile. Agus tá sé mar aimime an bhéile, pobail Gaeilge, smaointe agus féidirthachtaí, maidir leis an Gaeilge a chruinniú le chéile. Os ceann bliain ó hin a chuirú tús leis an togra Gaeilge 3-5. Éanad nuálaíochta sa chóirla cathrach I Meitheal Lia, a aimíonn tríbhean na Gaeilge, agus a bhéadaíonn deisina leabhartha teanga san áiread chathair. Is beagtatóir siúil an áiríre ag Gaeilge 3-5 nach bhfuil siúil an seo I Gcill Dara hanahéin. Tá an togra Gaeilge 3-5 mar chuid de phlean an rialtas nua, agus tá na ceithre údarás áitiúla I Mná Lia páirteach sa togra inis. Leat nófar Gaeilge 3-5 fa chóirlaí ile na tíre le himocht dama, agus bechearcanín faoi sin leis de bblion nó gó. Ag féile na bhéidireachtaí ar an máirt, dógar an tara calíri muoinú de luach 4.5 milliún do Gaeilge 3-5, don tréimhse 55 go 58. Ag an bhéile, aithníoch an obair criticúil a dhéantar ag leibhéil an pobail. Sin an obair a dhéanaan na daine atá sa seomar seo inniuh, ón mán na níos. Agus aithníoch chomá an obair a dhéantar ag leibhéil stratéise náisiúnta. Aithníoch gur ag leibhéil na núdarás áitiúil a bhíonn agus atá lige agus barna, agus gur faoin na thorúdarás áitiúla atá sé na sprucanna náisiúnta a chur bhain ina gceantar féin na héin. I measc sprucanna Gaeilge 3-5, tá sé beartathe 150,000 deisina leabhartha Gaeilge a chruthú I Mná Lia, trí bhean thuirbhí si na núdarás áitiúil, faoi mbliain 55. Agus tá sé beartathe plán teanga a Urbert do chundaigh Mná Lia. Agus cóirlaí Meitheal Lia ag gobar I dro phlean teanga a chur dá le chéile, beidh mór chuid le fólam acu ó phlean teanga Chill Dara, ó Chill Dara le Gaeilge agus ó na grúpaí pobail. Agus mollam go dosa muis ar chaint agus ar chóirla a chur orthú maidir le Gaeilge 3-5 gan bhil mar bhfuil sé sin tosaí hanahéin. Tréimhse sprágúil jararfach maidir leis an Gaeilge sa tuirmhís feibli atá roin amach. Fáiltíoch an plán náisiúnta thuirmhí si peibli Gaeilge ribh an nollaig, agus fáilteofar na Caighdeán teanga don na húdarás áitiúla I gceann cúpla seachtain. Caighdeán teanga rachtúla a bheith I gceist. Faoi láthair tá scéim teanga ag chuirla Contae, tá dearan is ag teacht leis an scéimní teanga agus beag na Caighdeán teanga ag teacht ina náid sin, agus na Caighdeán céine ag chuirla Contae. Is dócha agus féin ag súil leis go méid an tariscint I gníomhach the act of offer mar chuid na Caighdeán teanga sin. Tá annach chaint ar siúil faoin tariscint faoi gníomhach faoi láthair. Is é sin go bháilteoí na húdarás áitiúla ribh úsáid agus sa láthair thuirbhí si Gaeilge ar bhealach atá dearfach agus soléir. Athrú mór a bheith an sin ón taithí atá againn ar fad ar thuirbhí si a éilimh a rís agus a rís eile. Obair thuirsúil is se a bheith éilimh cearta teanga de hir, agus tá masú leis an méim a bheith a chur ar tholáthir seachas ar éilimh ag leibhéil rialtas áitiúil. Tá ceantar nás na rií na Salán ag boga I dro stádas mar líonar teanga a bhaintteach. Tréisím leis an obair seo agus tá an áthas ar chuirla Contae Chill Dara a bheith ag taú leis an scéim forbartha líonraí a rís, agus a bheith ag taú le hobair Chill Dara le Gaeilge sa réimse seo don I chéad 3 bliana eile. Tá cadreh láidir idir chuirla Contae Chill Dara le Gaeilge agus na grúpaí pobail. Agus go deimhin seirbhís leabharlanna Chill Dara, ach is cuid an chuirla Contae an seirbhís leabharlanna, so a bheití ní héigrú mé do dágal amach an sin. Is mór againn an obair a dhéanann sibh ile I ggófort lenar seirbhís leabharlanna, lenar bháinne cultúr, pobail, gnó, phleanála agus tarasóireachta, agus dar nói lomhéin an tifigeach Gaeilge. Louis dahí gur mise an chéad ifigeach Gaeilge, lán am sure I gContae Chill Dara gur bíonnta chun rudééis sin, agus bualam aitheanta sa thuirt don choirleoir níoise ó Carúil, mar ba é níoise a chur rún faoi bhráid na choirle go gheapfaí ifigeach Gaeilge sa choirla Contae, agus ba é níoise chumá a chur rún faoi bhráid na choirle ag mulla go meach cuiste Gaeilge sa choirla Contae, agus tá dáróid sin buinte amach agus ceapan gur cheart aitheantas chuí a thuirta níoise as na rún sin agus as Tá
Táiméid agsúla bheith tógáil ar an gaidir dearafach agus ar an ggófortíocht sa tochaí, agus le bheith ag obair i gcóir lena chéile ar son phobal na Gaeilge i gContae Chill Dara. Tá cuiste Gaeilge na cóirla Contae lán tumananta do churcin cín na Gaeilge sa Contae. Cóirlear amháin as gach counterbordasach atá an cuiste Gaeilge, chomáil am héin an tufi gach Gaeilge. Is féidir libh teacht ar honraí teagháil na gcóirlóirí ar fad atá an cuiste ar híomh gréasáin na cóirla. Agus más mí na héine álamach cén cóirleir as a counterbordasach héin atá an cuiste Gaeilge tarchan caintelum ag an sosa. Riarann an cuiste Gaeilge scéim na scoláireachtaí Gaeltachta agus scéim na bháinaí. Táiméid ag obair i dro úsad na Gaeilge a bhéadú ag príomhchruinnithe mísúla na cóirla faoi láthair. Is te thur a rún a chur seomna ní rathla faoi bhráid na cóirla atá obair seo ag tarlú. Agus rís léirinte sin an tácht a bhaineann leis an ggófortíocht leis na cóirlóirí Contae comá agus an méide Irene Lawson a bhainteach. Chomáile sin táiméid ag breanú ar an Gaeilge mar acmhainn turasóireachta agus conas is féidir buntáiste acliméoch a bhainte an teanga. Bhíoh leabhrán iontach le frásaí Gaeilge ar fáil do thurasóirí i Dara. Buí Celine Brawl sa tuirbhís leabharlanna agus ionad oidhreachta Chill Dara a chur an leabhrán le chéile roinnt bliantó hin, ach níl an leabhrán ar fáil le hiile. Buaithna na bheith obair i ggófort le pobal na Gaeilge, le Chill Dara le Gaeilge, agus an leabhrán a dheara agus a áilsiú. Seo rud atá pléiteagam le Chill Dara le Gaeilge agus tá masúil le luas a chur faoin tugur seo. Ceann thionscadal Gaeilge 35 sin an tugur tám lá clia, is se turas óir. An tarigid nó an tóir ar féidir le a bhainte an Gaeilge in airnáil na turasóireachta. Agus tá anspéise go héin a bheith obair le Pórte Lasfara i dtaca leis an euro Gaelach a héhrú in airnáil na turasóireachta i Chill Dara. Tá na bhá curtha gom ar bhuail agus ar oireann Chill Dara le Gaeilge ó thusa méid sa ról seo 10 mí ó hin. Tá agsúlanis le haithna níos fearr a chur ar bhuail na grúpaí pobail sna counterbordasacha, agus le bheith obair i ggóforte na chéile ag crothú deisina úsáide teanga agus ag neartú na Gaeilge i gContae Chill Dara. Gur mí mágah a chuirde. Aráilinn. Gur mí má chuibh agus gur maidin maidíh chuig gach duine. Betty is sanadom agus tám sin má leabharlaní sa leabharlann phobal bhan nuait. Agus just bhhaitlam bhuíoch sa gáil le Chill Dara le Gaeilge as an gur thuirt chun caint le bhineo. So aniu just by me leabhar mé live just díreach faoin obair a means ar siúil ag an service leabharlanna Chill Dara agus an cuiste Gaeilge service leabharlanna Chill Dara chun imití Gaeilge a chur fáil agus imití Gaeilge reachtáil sa counter. So is táimse im cathaoirleach an cuiste Gaeilge na service leabharlanna agus ceann dis na dúrga sí or no ceann dis na hobar bíonn sa ar bonagum ná an tá féin ná ranganna agus imchtaí Gaeilge a chur fáil agus bhhaitlam so im líana tá ranganna Gaeilge ar lína chur monaghain ó le ggófortíocht le Chill Dara le Gaeilge agus bíonn ranganna ar lína bíonn siad ar siúil san oíche agus bíonn ranganna ar leibhéal éagsúla ann agus mar dat méid an tám sin mo chathaoirleach an cuiste Gaeilge na service leabharlanna agus tá anadí ó Chill Dara le Gaeilge ar an cuiste chomá agus tá ifeach na Gaeilge mar an sé ar an cuiste chomá agus just bhfuil feimid anna chuid takeíochta ón ifeach na Gaeilge agus ón Chill Dara na Gaeilge chomá, so just bhfuil mo bhíoch sa gáil as an cuid takeíochta agus cófortíochta chomáid. So mar der cuid se déir just sreachéchans ar na príomh imití Gaeilge míonn sa reachtáil ag an gcuiste, so
bhíonn rang na Gaeilge gin Circle Córa, Club Leabhar, Scéalaíocht, tú Gaeilge, agus an sin bíonn imeachtaí ar siúl le linn seachtain na Gaeilge ar nó í chumá, so mar hampla bhíonn ceir den ólaíochta, gáithán gach bhíonn am scéalaíochta sa leabhar na Gaeilge droichead, bhíonn scéalaíochta Gaeilge ag cultúr chumá agus scéalaíocht de fasaí leabhar an baile so tá anna chuid imeachtaí ar siúl. Le linn seachtain na Gaeilge ach le linn na bliana chumá agus bhíonn cearlann á ránaíocht ar siúl ba sé sin ar siúl le linn seachtain na Gaeilge chumá. Agus chumá le sin ba bíonn an agus ceann na mór imeachtaí a bhí a gcuin an uirí ná an Oíche Arnáil é Nasnaí. Bhí sé sa leabharin agus éana cultúr ar Nasnaí agus thir sé sin ar an níú láimí dearfar. Agus bhí Seán de Péir in ósach ar an ócáid. Agus bhí an creator Anna Húsaf an Louis de Péir agus an Tírsóir agus creator John Downey now agus bhí ceol a hena méid an banna ceol Kilcéile agus féile McDonachas le Greengraf an sin dó siúd agus ba podcréile déile léthirí Chill Dara a means ar siú gach bliain ba sé sin ar fáil le linn seachtain na Gaeilge. So ba sé sin ar fáil go luath agus tá rint imeachtaí Gaeilge eile means á agrú ag an Christian na seirbhíse leabhar na Chill Dara ná rangana yoga, trí Gaeilge do Dhaoine Fásta, cear duine ceol, trí Gaeilge agus cearann ceol gáithangach le Mobile Music School agus cearlann ar cuma scéalta grafacha de fástaí. Agus an uirí bhí an cearlann bhí an seón nullig a gcuin an nullig sa nágin agus chuirt chuig de scolanna agus an phobal agus seola cópanna den leabhar amach chuig na scolanna a rá ag freastal ar an seo. Agus na forbairtí eile ná tá carta leabhar na nua ann agus a fictar de fáil an siad. So tá seirbhís leabhar na Chill Dara agus cedar le trífa air agus tháinig sé sin amach dear an nuirí. Agus ceann na forbairtí ná tá ré an tú le ré ó Leilis mar scríbhneoir cónathe Gaeilge idir Córa chun Chill Dara agus an Ollscoil Manuad. Agus sílim gur é an céad scríbhneoir cónathe Gaeilge a ceappa le 5 bliain, so is mór an orbit sin go bhfuil sé á ceappa a rís. Agus ba cear lena ar fáil le ré ó Leilis tar éis na Casca. Agus mar luaim mé an hana an féile léthirí Chill Dara agus mar chuid den féile léthirí Chill Dara bhí an tullag litirthe agus mar ba bhí sé sin le clistáil le radio na Gaeltachta agus bhí na bútóirí gradam aibseoirta an rátas fé a chathair ag an tullag litirthe Annaí Glynn agus mar ní Gaeláin. Agus bhí fáilteoir ó Gilabríide agus bhí anadí ó Ollscoil Manuad
an cuma Caitrín Gíbhar agus Léim Gaeilge agus an sin bhí an ihe Arnáil a Gwyn a lua mé hana. So agus nóí bhí mar lua hana aniu mar an plán don Gaeilge gContae Chill Dara fés a chahar go fiche trucha agus tá aimimna na seirbhíse leabharlanna Chill Dara tá siad lúte sa phlean teanga chomá. So tá aimimna an Gaeilge a minimis an seirbhís leabharlanna Chill Dara tá siad lúte sa phlean seachnaín an chundaí chomá. Agus sin an Seandarnach so just gurmína má bh as éisteach lom agus an seaachéchans obair an Crista Gaeilge na seirbhíse leabharlanna Chill Dara. So táid chun an cuireadh bhirta John Downing inis ar gContae don lá is iiriseoir agus tá Mike ag Sarah. Sceiclear mar cóir go bra. I dúspáire bhhailm mo bhuachas ó chrí a go bhailt le in gachéine leabhar Rómsa thug sé ardú chrí agus manama faoi le domsa go pásanta. Dil mé an Gaeilge, dil mé iirecht I álim agus I leabhart I seile 5 blianas fiche ó hin. Is man na híireachtaí siúd ba vinnig a bhaigh mé héin a bheith scoite amach ón pobail Gaeilge agus Gaeltachta agus siúd na grúpaí seo atá ag réiteach na faibe siúd. Tá an buinteach tá conaí orm a drithid nua, tá an buinteach leis an grúpa tlór an chorig, tá freastal drithid nua, Baile Chill Dara agus Cilcailin is na counter mágúirt agus tá trúgamór le bheith cói brú le Chill Dara le Gaeilge is na grúpa eile amach an seo. Sa bhí sin cainte tá I meaganna gom. Tuair me blaisiadíh céhé mise agus mo chuid taithí agus an son bhrealam cúpla rudaí a rá faoi na meán Gaeilge chun díreú staid na Gaeilge mar éicimse I láthir na huaire trí huaile nó trí bailach scaga beag a dhéanamh na meán Gaeilge I láthir na huaire. John Downing is anam dom, scríbhim ag a buinte seo bí me scríb faoin polítíocht den Irish Independent agus mar ranfartaí ag obair mar ranfartaí go háirithe radio na Gaeltachta óm go chéile TG 4 nuacht RTE agus I mér le freisin óm go chéile. Hosnig me pléiléir seoireachta má bhaile dúchas cairlim ní tamilhhaide blianta hin bhí mé obair I gí Reid an Kerryman Rod William Harvey Brodóil las Come cúpla bliana im le clia ag obair don Irish Press, Evening Press, agus an son don Irish Independent. Agus héis tambalín bhí folúntas san Irish Independent do thuairiscóir an Bhroiséal agus có mé ann bhí socrú nearbhír Malta ann go gaithing gábh líana ann I pléile sin ach críochtling bheith deara Ca mé dem líana ann agus tharla leling na nócadaí ar fad bhí anna cuid rudaí ag tiitim amach mórrain na Cheorpa agus in éireann freisin go háirithe de bhar ar bhall líocht den comhaontas Eorpach ach bhí éirithe ag gaithrú de bhíon ag teach do bhaile go rialta beidir gáthúire in aid na blianta agus connic me an túfás áirithe is saoil agus is socaí na tíre seo le ling na deim líana siúd.
cúpla focail faoin bhroiséal agus cuasaí teangan. Duine atá cóis lomsa, cuineadh siad tús na seachtaí is na rána a bhí á thuairt, gur ndéanach ar bhall riocht an rud atá mar néantas Eorpach inis, go ndéanach an neasc sin plúcha agus dúnbarú ceart don Gaeilge. Ach ní álaigh a tharla ar chorbe. Agus bheith ina chonaí sa bhroiséal, ba oscailt súile an dála mé an túfás, is anna chúla mé an téarma lang maternel nó mútersprache, sé sin teanga dúchais, an teanga a lárach an máthir leis an páiste sa Clíomháin. Sin an ceiste cuirtaí ort, mar is minic a míon anna chuid teangaí a láirt ag gnádaoine sa bhroiséal. Tá héfá isteach I pub nó I siopa nó garáiste fiú. Détá an gná dhéanamh beidir I 3 hangacha, 4 hangacha. Agus caiigh sé sin mí aideach le scíorháid I muintir na tíre seo a cá dín gohailte a bheith éon teangach agus gan bhacha le éon rud seachas béarla agus an líon daoine a héan sire ar thóir na gréine nach bhfuil simdá leide có díos muirigait sláán leat má siad a thola agus gur maithagad ála mi teanga pe teanga eile is bocht an scéala dar leom. Cas mé lena chuid daoine a bhí neartanga chucha agus an méid sime a bhí a cos a Gaeilge. Ní ró winnig a chuirtí ceist ar gcuine faoi a leabharan tú Gaeilge. A mai seachas in le héad de phobal atá bailithe an seo inniuh. Ach sa soci I gcuiteine, listen, caiim sí sios tána cosa ábharín anyway. Ach ba bhinnic a cuirtí ceist orm faoi a raibh Gaeilge gom céir de siúd an Gaeilge an sais cén tarna matar an legan den bhéarla an canúint den bhéarla agus eile. Agus mar a dearm libh dála mé a lán rudaí faoi teangachas, ilteangachas agus an táachtatá buint le teanga agus an políocht ar nói sa bheilg is ceist phleanála. Ceist na teangain I gcuiteine an Francais, an Néerlandais agus an Germánis fiú. So, mar a Jerem agus rud eile, time is time imethe as an bhroiséal le 5 blianas fichead ach téim tharnais go rialta ann. Agus caiith mé rá I Parliament I Eorpa. Táim lonathe I deach láin mar idir seoir phleanála le 5 blianas fichead. Ach is minicí anis a chluisfá Gaeilge I Parliament na Eorpa ná mar a chluisfá go rialta thart ar teach láin. Agus ar nói freisin tá deisina fostíochta anis de aithrangraí agus aistritheoirí sa Gaeilge rud a cuireann leis an féin misneach agus eile do locht na Gaeilge. Trád a raibh dá méach céim a gud sa Gaeilge nó cáilíocht a gud sa Gaeilge. Ní raibh mórán seachas bheith dul a muoine anis tá rudaí a leathnú amach. Nuair a duil mé an bhroiséal bhís a gobar leis an stair ar feadh 5 bliana, bhís a gobar leis an examiner agus ar eile. Ach ar dhearr hir fuair mé deis dul a gobar
an déhheile den clí agus bhí mé ag obair le seirbhís prasa an rialtas ar feadh 3 bliana go le nascathe leis na glasig. Ná, ní glaseach mé, ní rás riamh agus ní bheig, ach if dála mé anna cuidútha siúd freisin agus tá ard bheas a go mórtha, go háirithe an drama a bhí sa cóiríaltas 2007, 2011, nuair a hit an córas bancéireachta agus an Gaeilge as a chéile, ach bhí idir stúma agus cróga agus an bháil don Gaeilge. Cuoinnig gur be céad ceannara an chuintas pláis, Trevor Sargent is cainteoir Gaeilge úntaach é, daoine eile mar John Gormley go rialta I déanamh tréaníocht Gaeilge labhairt agus bheith ar fáil chun agaibh trí Gaeilge a dhéanamh. Ar dhearr hir bhíos tí ostathe tééis an méid sin mar bhí an choras bhí an Gaeilge briste, bhíos ag síne ar an dól don céadúir de Meitheal héis ó 2011 go raibh agus fuair mé sais teachtrach tarthála ó radio na Gaeltachta. Is go mé seach ag obair lob siúd déanamh polítíocht ar bhán sealadach ach lán aimseartha agus uaireanta bíon tagan á féile agus agla an dáin orm go dtiocfaidh na taifeide na hiireachtaí dhéan mé ar an wireless go luath 2003 2003 ach fiadar Harbheith fáinneach agus cinálta lom agus tá caithmé rá go bhfuil an na grágam do radio na Gaeltachta. Marach éon ní eile, ní bheadh díos muiragad de Gaeilge gom marach a bheith an clós a chur le radio na Gaeltachta. Bíam ag seasamhaisteach go rialta go dtí an láidtá an Jobhán agus táim anamhródúil as an méid sin. Ó am go chéile bíam a feimnú le nuacht RTE le TG Cahir agus rudaí eile. Fá eile seachas an Gaeilge ina chuirim sim go háirithe radio na Gaeltachta mar scuin libh beidir an mana a bhíoch ag TG Cahir súil eile, íireacht eile, dul haris na tuairimí ceanán ceanna tá dul timpeall I gCorcail go háirithe ar radio RTE. Na tuairimí ceanna ón the usual suspects. Ag iarraidh brise amach as an méid sin. Rudaí a chuireann leis an má atá gom le radio na Gaeltachta ná an seirbhís áitiúil a thugann siad don na háirithirí do muintir na Gaeltachta. Agus chuireann sé meangar a gcáire orm nuair a chuoiníim gach lá a rion siad an ord ina chuireann siad amach na fógraí socraide. Mar dá méach an ord céanna có tuigigh siad go móchach muintir Conamara an radio díreacéis na socraide ó muintir an íorthar agus ar eile an rud céanna dír Condail agus in eisceart na tíre freisin. Tám dóchasach faoi staid na main Gaeilge I láthair na huaire. Dúir se libh go mim scríomh go rialta don Irish Independent agus caith mé á breis 5 blian ag feimniú lob. Tá rud úntacha có gach céadaoin seachtain tá supplementa có Gaeilge agus beidir is beag Mohim go rialta go bhfuil daoine le Gaeilge is leis an Irish Times a mbíonn siad ag dridim go rialta. Ach cur strac féachant ar an Indo ar an céadaoin.
Tá sé chorthamach as tá an supplement sin chorthamach as le fearúntaach as béal feriste geród bhfuilóir agus nói tá i measc na rudaí simúile atá a tiitim amach sa Gaeilge i láthair na huaire tá annach chuid rudaí simúile agus spreagúil atá ag teacht as túisceart na hÉireann agus bíú fécintear. Thar is sin tá gá ailt san Irish Times gach lóin, íslethe ó de bhíoch ceann gach lá an son de bhíoch leithinach lán leithinnig a cá ar an lóin ach tá sé laidithe agus is mór an trua an méid sin. Raidió na Gaeltachta nócht RTE TG Cahar ar nói caim mé túrisc a lua táid an le tamalanis is duine uasal agus úntaach an aigear thóir Seán Taigo Gearbhí a hagan ó Róchas as rá chéile chun de limnaí I léon caiile sin ach irid ach Raidió na Gaeltachta nócht RTE TG Cahar tá seirbhís úntaach a chur amach acu leis na féidireachtaí atá acu. Ach is minic a mín siad in níos le bhrí agus níor bhaile a bheith rógiúltach tá daoine le talann dá méach loch féchanna agus loch éisteachta níos mó de bheadh siad mar réalta náisiúnta. Cuirim san áirimh marí ní ghaire a Raidió na Gaeltachta TG Cahir gormla ní thuairisc go háirithe na manáibh is caiiliúint suntasach I helaní hé atá imethe ar scair inis ach tá sána ní caiileáin ag créile agus tá súla gom go nairóig go geal lé. Ach is minic mar hampla na rudaí a hiit amach an chunspóid faoi róchaiticus agus aspa muirseachta ina I dtíobh cuasaí airgeadíochta in RTE is saora le ling saora fichas a fiche trí. Well, ní raibh buintá laid ag na seirbhísí Gaeilge leis an seafóid sin go léir ach siad siúd a bhí híos leis freisin agus is minic a ceapan siad go bhfuil siad ar bharr an scuoine I dtíobh ceirithe agus ag deire an scuoine nuair a há tiile féidireachtaí á roinnt. Ach sin ráite tá éacht an dhéanamh acu láimhníg le agus is ansa lom iad go léir agus mar a dearm marach iad is beag Gaeilge a bheith go gomsa agus measim annachcuid daoine eile. Ó heh féidireachtaí I dteach leinn is minic nach mín a hangracht ar fáil. Is cloinelum an céadúir a bhúil mé le Seán ó Cuireáin. Bhí sé teachtasteach chun a bhíú an tír commissionéir teangan, an céad commissionéir teangan a bhí a going sa tír seo. Bhí sé teachtasteach chuig an Chiste Gaeilge Gaeltachta agus Chultúr chun a míú an fá go raibh sé a gairí as go lua, go raibh sé as a gan an tíorma a críoch mar go raibh sé in ísle bhrí agus bhí an méid frostragus a bhí agus ar eile. Agus ar dhearra hir is chéineach lom gur tháinig an cathaoirleach Chiste chuige is dúirte I méarla. Listen, we have a problem with translation. Any chance you do it in English? So need him come and fragra. A fragra fuairse bhí sé sa vernacular. Ní méarla náin Gaeilge. Béidir é. Ach agus rud beag eile ach bíon mar céarnaín briste a rá an rud céanna. Tá fearúnta ceapathe san níor thuaisceart le déanaí mar córagraí régiúnta de chuid RTE.
sin ó Cuiráin. Agus is tháinig se ó TG Cahir agus tá Gaeilge ar a Hálaige. Ní eicim conas an Gaillimh tá beirt de córagraí de chuid RTA an, níl focail Gaeilge ceachtar acu. An rud céanna I Cahir Corcaí seo ceantar Gaeltachta ina bhfuil siad a freastal agus ba chóir go mbeadh neasc idir na seirbhísí siúd agus seirbhísí Gaeilge agus rud tharbh siimplí duine amháin ar a leid I Gaillimh agus I Corcaigh a ceappa a bhfuil Gaeilge de chuis éigint aige nó a cé. Agus tugad mé sin just mar sampla den aspa áard, den neamháard atá a thuairt ar an Gaeilge I láthair na huaire. Is a réigen gur éirí glób in RTA an ihe hana an míor nuachta a chréile I dtíobh ceapacháin commissionéir teangan I dúsceart éireann scéal tharbh táachtacht go háirithe leis an líon rudaí an méid gníomhíocht teangan atá leú I thuaisceart éireann I láthair na huaire agus cé có phleanála is atá na ceist na siúd go léir. Sin sais meascáin marí agus blaise den tóramíocht atá agam so fágamid sinné. Sos going ar fad at nóid, so te agus cafe hés an sin rinne in a briskeir imagine. So by my drash go de nóid. Ryan College could have secretary rugby Gurmino agus leis na ceoltóirí bhí sin coolra. Tá muid chun fáilte chuirn ceann de chuir inis ofaigh ferberthe le glór na mhain. Gurmino agad bhfuil. It's bit of a mouthful. Gurmino agad bhfuil na Cathaoirligh agus gurmino agad go léir as an chuire agus pobail cógáilgus I dhéanamh leis na cainteoirí ar fad leabhar go dtí seo. Dabhla mé Alan ma héin caiim mé rá an Meitheal rá acu agus bhí caide an anna ard tá sé chun dul in olcas inis beidir na. Smis Seán de Buir agus tá mé fosta mar ifigeach forbar le glórnaíil ón mbliain 2019 ile nuair d'éirigh mé as an posta bhí gom ribh sin bhí mé ma phríomhide ar Gaeilge Chill Dara. Agus a bhfurin bhí spéisiú gom in san cinál na cinálacha cainteoirí Gaeilge luí tú ide asc níos luúthe bhí tú rágur daoine an seo I Léim Bhradáin daoine gur cainteoirí ó ggóca siad daoine ón nGaeltacht agus daoine tógadh le Gaeilge agus fabhlamóirí agus ceapan go glúdaíonn sin gach duine agus bhbhailm marrá agus a choranúildíobh go ditim hain is teach sa categór Jearnach go sunrach agus mas tá amgam scéal bheoga ancient curachan na líorm go tréin I rith na seachtainna go muinim leis categór na bhfabhlamóirí Gaeilge. Nuair a drastal mé ar trána gceist den nu a dagraigh glór an choraigh. Ócáid iontach plódathe le daoine agus go thomlan trí Gaeilge agus go mórna rá rih ré gur ócáid trána gceist atá anírúnach do héal na Gaeilge mar in san formáid quiz board ní gád a gachtainna ag an mór Gaeilge líomh a bheith go ní gádómh Gaeilge bheith bheith fiúin má tá duine amháin le Gaeilge is féidir leis an duine sin na ceistin aistriú agus an sin na daoine ar an miúla ar an mór an na freagraí acu. Bhí go maith agus d'éirigh liomsa áitear irin tuisgur bhí an tanam mu gur a Gaeilge gom agus gur gur thug mé mar fáisiú trí Gaeilge agus bhí mé mar phríomhide a Gael scoil agus mar sin de. So chuig mé isteach le trúr carlam nach leabhraíonn Gaeilge ar bheagán Gaeilge ach an gnó bhí gomsa ná na ceisna aistriú agus bheoh na freagraí acu siút. Cachú go bra tháinig an ceist seo agus nadidir bhfuil an freagra arolalas a ggéin duine. Chur máis na gceistna bhí anmha mar máis na gceistna agus bhí nacháid géanaach sa dúirt sé sin
I lár an trán I gceist, beidem smíon very gart. Cén tír ina bhfuil an tain bhanach mar ana bhí náisiúnta I cé. Right? Cén tír a bhfuil an tain bhanach mar so déag na lads an trúr eile nach leabhraíonn Gaeilge ormsa. Right? So, other sé fibre bé. So, dashing mission mar seo. In what country is the rhinoceros the national animal? So we Botswana, and Africa has. So, you see, don't think it's in the right time. Ernoi, Fragger Cartna, Alba, for the Marglam is 4 sheets in the douche. Ernoi Vask Mishasus, Sean Vanak Shilum, August, Ain Vanak, August. So, Tom, Arch Kalte Ern were in the Nish Tashi, follow Lord the Megan. Anyway, Gormankas Ligan of Shinarara, Maragni Sapula. So, one of you, Obrim the Undurg Josephic Gonica, one of you Shin Sivlin, Gaeilge agus a Shediag, agus Co Hunskale either Comhdháil class Gael, agus Glorning Ale. It's fun second one at the whole, sir. Just good topic between Comhdháil class Gael, agus Glorning Ale. One of you and Comhdháil class Gael Sivlin Octo Car. Bader and Agriac is most a cheer, then it shouldn't too fast, Ibra, in Nakale. Valja, Geshrad Valja. Last week, the Cursi Sport, few one, Feckin Tweed, Gesunrak, and Aun, Nervian, and Pandem Aun, Korsher, Vishir Fall, Corbeli, Amakdagrini, few one, Ladani, Lalina Sturma, Nervi Sturm, Aoin, Shul, Duskel Sheet, Dorsh, and a Glub Hock, Agus Lig Sheet, Dagrini, Chak, this Chak, as the house news side. It's Agris, Intak, and Comhdháil class Gael. One of you, Glorning Ale, sa bhlín ní ag seaca héin, gánaí níos óige, ach freisin, ag gobar amach an pobail, ag cur na haimne atá chun cín, agus rud amháin atá comónta idir an dá eagraíocht ná go bhfuil spéis ag bert ag an dá eagraíocht sa Gaeilge. Tá mír I mónacht an Comhdháil class Gael ará go bhfuil sim có an Gaeilge agus cultúr na hÉir na cur chun cín. So bunny an under sa bhlín Gaeilge is séideag agus bunny agus chun iartaí dhéanamh an dáthóid an Gaeilge sa cumann úsáid. So bhí daoine rá, OK, tá simime goin in sa Gaeilge céir dhéanamh. Conas is féidirlinn an róid seo a chur chun cín in san club. Agus anamníoch an tionsclubh do Joseph MacDonagh a fórbás sa bhlín Gaeilge sa séideag. Bhí Joseph in uachtrán Comhdháil class Gael. Bhí sin imróir nó bhí sin na captain buachach nar a bhuaigh Gaillimh Craobh na hÉireann. Bhí sé freisin ina phríomhaimeach agus ina chathaoirleach oras na Gaeilge. Agus is déag in Joseph MacDonagh, bhí gacrúd maith a bhain le corcan cín na Gaeilge, mar ba gcuine é haan go mór leis an mór phobail. Duine bhí sé an persanta mar gcuine, bhí sé ábalta leabhart le daoine go héasca agus go compordach agus sort bhí sé ábal an Gaeilge corcan cín is slí tanamhach agus fiúntach. So, is féidir le aon club in sa Comhdháil class Gael nó in Cumann Gael na Man, Síle me gléin si dar, an LGFA, nó an Cumann Comógaíochta. Is féidir le aon cinnas na club na sin, Páirteaghlacha in san Undúireacht, os glítear an clárúchan ag tús gach bliain féilre. Ceist eile beidir gur fiú fécinn ar améigean an mbeadh an rudatáirsúil ag an bhundúireacht leis an Comhdháil class Gael an bhéadfaí an rud céine dhéanamh le eagraíocht eile. An bhéadfaí dhéanamh leis le cumann soccer na hÉireann mar hampla. An bhéadfaí dhéanamh le cumann golf na hÉireann. Nó fiú an las muide sin eagraíochtaí ar nós cótas ceoltóirí éireann, ga cinnte ceapan gimach féidirchtaí an sin, ach arís mar bhí daoine rán níos luúthe, ceall achfaní ní féidir faoi láthair, féidir amach an seo. So, nuair thosaigh an undúireacht amach sa bhlín Gaeilge agus a séideag bhí 86 club chláirithe agus cibé duine chuirna slán an seolaí céile mise, ní féidir iad eáil gceart. An uairhearna go réach mé bhí 8 club chláirithe I mbliana, ach tá sin ag méadún tamar fad mar tá míad fósaigh ghlacha le clubanna. Tá sé mar aim a gcuin 300 club a chláirú I mbliana. So go méid 300 club fud fad na tíre. Tá club as gach le chundé den trugadó chundé chláirithe in san undúireacht I mbliana.
So chlorine and club ar feadh bliana bháin. Agus rudaile rinne me dearmid faoin ar bhí me caiint faoi rudí comónta idir an Comhdháil scéal agus glórning éal ná gur agrichlí trocadó chundé an dá ceann so fáimíonn siad go hiile Ilánda. So feic míid cut an céad cinál. So conas oibríonn sé. So nuair a Harlín, nuair a chlorine an club, so mar dearm chlorine siad don bhliain. So go luas a chlorine an club tá cóirla ar fáil ó ifigí na hifigí forbar tá gobar leis an bhunúir tá trúr go nán me hain tá cahar go nán me hain Seán agus cuimhe tá Seán I gobar go príomhge in san taobh thuig den tír tá cuimhe cléine go leis scéil I gobar ó jaas den agus níorthar tá mise guaige lein agus tá Katrina nig Seán mar banistóir ar in ar fad so an cahar a gin. So tá míad ar fáil sin chun ceir leis an club plán garibh nó plán cumseach tá sé suas an club mar ní anan éon dá club de chun an cumú le scéal. Tá gach club difriúil ó gach club eile sin rud fiúntaach agus táhachtach. So an plán teanga de club amháin beidir den má nuad mar hampla nó de níomh mór an seo Léim a Bhradáin, beidir nach meach sé sin iúnach de club eile I gContae nó Comhdháil. So labhraíonn an tífica Gaeilge in san club linne agus cabhraíonn muoin a lo plán a chur le chéile, beidir go survey mar chuid an plán sin, so go hána bhinnig churann an tífica Gaeilge survey amach ar na bhuail, fécinn cén sort spéise tá ag an club ag bhuail an club sa Gaeilge. Agus bheadh únairt. Mar ceapan gur onan iad agus forward a bhain na tíre. Is bra le muintear an Comhdháil scéal an Gaeilge. Is bra ó bhfuil Gaeilge le cloisteáil, orintha bíonn sé níos dreachra iad áil le rud éigin dhéanamh mar gheall ach tá siad antógad an Gaeilge, éon survey chuir míad amach bíonn tromlach mór hartar 7 fan géad, idir sin agus 8 fan géad den na daoine a reagraíonn an ceist an gapan tú gur cógaim agus stádas níos irde ag an Gaeilge sa club. Sin an méid an céad don de ghaoine a reagraíonn an survey atá sásta lena le héad. So, sorry, no, just ráis much So an sin bhín cruinne fórm a gin ceúir sa bhliain tugann instant counter go sin le luí mé faoin ifig ag forbarthe, tugtar curid an clubanna onidí a chur go dtí cruinniú fórm ceúir sa bhliain, bhín an céad ceann ar líne an sin bogann sé hart ó áit go háit, so bhí an céad ceann go san tata se chatte, dar go má leis ar líne, bheith an céad ceann eile san counter seo ar siúil in crossfuil comín sin in Gilvantán ag Gera ní Abran, sin na cruinne fórm. So mar oblion an dúireacht tugtar cinál rábhaclár nó bíaclár de gníomhíochtaí den duna clubanna. So tá 7 gníomhíocht aitheanta. Now, rud a bheoh an gníomhíocht mar hampla cinamháin, Gaeilge ar chur ar stáisiúireacht an club agus teidir na nifigeach a bheith an Gaeilge sin cinamháin. Anam ifigúil an club a bheith an Gaeilge agus Gaeilge a bheith ar an logo. Fógraí ar na man thoisiílt a bheith an Gaeilge agus mar sin de. So tá 7 cín agan in san leabhrán thugtar den nifigeach. So roundíonn siad san cadíd na cín gur féidir lo iad a dhéanamh leistigh den bhliain féilire. So má éiríonn lo méid áirthe bhaint amach, brona míad na dúisna orthaigh dear na bliana. A bra ar a méid a haonn siad brona míad buinartha. Agus rud eile dhéanamh just go tapig tasan bhfuil brú am orin chuir míad na deontais ar fáil, coppla uair sa bhliain fógraíimiid go bhfuil gur féidir linn deontas. Ní sim olbhór airgid é agus rud éigen é, agus so sucraíonn an club ar rud éigen beidir go mbeidh sig smaoinemh ar seisiún scéalaíochta a dhéanamh le páistí beaga, beidir as Gaeilge in san clubteach, beidir go mbeidh sig smaoinemh ar pop-up géirteach de agrú sa clubteach, beidir go mbeidh sig smaoinemh ar thoras agrú beidir le trí Gaeilge suas na himachtaí chuair se fuair níos luaithe. Agus má bhíonn costais a gábháil leis na himachtaí sin is féidir linne, is féidir le glórning éil cabhrú lo a cai siad canílacha ára hásamh mar higann tú tá airgid teoranta agus ní féidir airgid ortach de gatainna foríor ach déanamid ar níhil céad cinna le hol.
So Brunner, she need the club in Gaeilge Dara tá chláirthe, Campbell Cuicín Déag, Nás na Rí, Fera McDonagh tá na Sullain, Tíbhinn tá Caroline mar ifigach Gaeilge an sin, Teach Dá Bhíle, club Tíbh le Nás na Rí tá Rachel í bhhuiil an sin, Ard Clock, club Omaníochta tá Seamus Omníoch an sin, while Eilís tá Sheetson Tíbh idir Clúdara agus man Shrevin agus tá Ono Cannon mar ifigach Gaeilge an sin, na Saoirseoigh an Rithid Nua, tá Dean O'Donegal mar ifigach Gaeilge, tá Kildrehid, Tíbhinn Níl Muinecán mar ifigach, Fiach Luna tá Barra Higgin in Má Nuad, tá Rita Doyle, tá just going to nóid Rá Coffig an sin tá Pádraig McCowran mar ifigach, tá sin na Cairlig ar an Glob agus mar ifigach, I Máilín Bhuileán tá Leo O'Shannon mar ifigach Gaeilge, I Garbra tá Garrett Burke, mar tá imeacht mhór ar siúil sa clubteach ag Carbra an teachtain se thugann tá éim nó cuomh teach leirtain sin faoi Sinead de Valera sílam agus tá caint Sheila de Valera go leis agus an sin Carbra. So the imachtaí ar siúla go leir just rihin ceann sin lom éaró chuil tá níomhí Catalán mar ifigach in St Kilda Gary Ryan agus níomh Lorcan sin Lawrence's hís well, in idir Kilcullen agus hí atá Sheetson agus tá Sean an Mhaileáin agus ó chuirmé an liste sin sús tá gá club eile tris teachtasteach sin Rahamagán tá mór seo curtín an sin agus in Achramórga in Rithid Nua tá Caitlín ní Ruddy mar ifigach Gaeilge. Tá bránar níl Léim Bhradáin ann. Bhí níomh mura ann, níor chláirí siad mlíana fós. Beidir go gláróidh siad, nó confií, tá sé ar oscailt agus tá ascom go roinnt ar siúil sa club, bhíoh na pop-up Gaeltachtaí ag Gaeilge an Bhradáin in san club teach níl níos mó. Ach fós féin, beidir go tugadh siad is teach. Ag sin go mnisise beag na críoch na sin bhfuil. Ó just ruúháin eile bhín blitz comórtas agin ó am go chéile. Is rud a tháinig amach as ceannas na cruinithe fórum, a luí mé níos luí, so dúirt an cruinniú fórum seo. Look, ba cóirgimach imach déigin ar siúil mar a chairíonn linn seach le céilge, na cluban a labhraíonn Gaeilge chun seans thuairt. So tháinig siad suas leis an smaoinemh go mbeadh comórtas pelle meascathe. So imríonn siad pell Gaelach meascathe fear agus mná ag gimmert le chéile. Ní dólam goil éon drama eile sa tír ag agarú le héad d'éimeacht. So tá cúpla ceann tréis bheith againn. Sin picture den ceann a bhí ar siúil i Gaeilge Dara couple bliain ó hin. Agus sin an trí club atá gceist sin na Sullain ar clé in san glas, Kildrehid in san lár. Agus ní écann siad se bud is stigann sin tá Joanne Cantwell an Creator tá si gimmert le Kildrehid is Paladóí agus tá si gimmert ó siúd agus na Saoirseoigh cá Sheetson an Sas. Bhí na Saoirseoigh gimmert le déanaí freisin in san blitz comórtas a bhí agan thusaí Gaeilge ag gan na mí. Agus scríof ar cúil an gansia tá có rud nach néon tómís leis I méle tá de Sas, mar sin an lesanam bhí se bhí caiint fí lesanam gus so léinn siad de Sas ar a hin. But bhí coppla ná ón Ardwacha agus ó Hiráns bhí sra. Cén fá go siad san dul hart le cinna sais teachar le míú tar ire, ní a bhéon masla gceist. Ar réanos sin mo chuid, má tá éon ceiste géin duine faoin bhandúireacht an bhéanaar mar sin is féidir teachtar an gohéasca ar an Idirlín tre éon cuardacha dhéanamh fundúirt Joseph Conacha nó ar thaobh Idirlín glórning éal. Tá mé buíoch arís séir agus murin as an deis leirtah agus anis sin ghfuil cáit chun leart faoi rudí eile tarsúla glórning éal agus gur míle agah. Tíí a háde, jazz. Gur bhína maigah as an chuir thuirtú teachtain seo agus Lordslih fan obair eile tíomh muoid a fundar cheosamh a gonathe a dhéanaan glórdaíal cumáid. Maidú mana bhfuil na sonraí an seo a le suas an data ach coppla míohan bhí me se i ranúg
Sean de Puir. Ag gobar le fundar ceasa bh gContae, so tá mé coppla míos de sa fás an seo leis an rannog fintriacht agus gró le glóir níl, so clúdaíonn sé sin an scéim aitheantas náisiúnta Gaeilge sa gró gradam gró na hÉireann agus na costí pobl ach be mé go príomh ag glóirt fa gradam gró na hÉireann. Is scéim aitheantas náisiúnta don na grólaachtaí atá gceis le gradam gró na hÉireann agus na rudaí a bhíon Virginia ag obair le churthan cin na Gaeilge in sna grólaachtaí ná Bhradáin agus margaíocht, seirbhís trí Gaeilge agus comhtháilt fásta agus tíon túin sin ar na plachanna go mbíonn bon level a buin éirithe ón fahanne na grólaachtaí de réir mar a iríonn lá ó híomh Gaeilge a churthan cin in san agríochtaíon nó in san grólaachtaíon. So is buin creúí airgid agus óir atá gceist. Agus bíon lóran ó gine le tuairteach heag na grólaachtaí le gur féidir lásan a lánhaint agus scéim cineal marcaile tíon nó na gríomhachtaí atá ag fundar ceasa bh gContae cineal cosal lei sin leis na céimení gur féidir le a ghlacu le níos mó Gaeilge go bhéh agad in san agríochtaíon nó in san grólaachtaíon. Sin fearan gradam, so Frank McCunnion sin is sin buanaisteoir an rannog pobail agus fintriacht. Sin héanaan sin is as ardhatha dú héan ach seo ceann duna chundaithe in san ceantar feime atá agamsa Comhdháil ardhatha tíróin manahan í bhaile ar bhí agus coppla ceann eile daithe an bhmte ach bé me sem mar heagolaí dá chundaí Chill Dara de aon grólacht atá géirí chláirlinn agus tá trúile. So tá coppla áthraithe ag tarlaí in Lorna Níl faoi lethar leis an aireann agus ag bogadh ag rannaí defriúla ag stuff mar sin, so be fear na bhád níos mó a clúdach na tíre is fahanne gradam. Mar dúirt min sin sin an trí réimse a bhíon muideach Johnny Maltaracht ar na grólaachtaíon comhtháilt, Bhradáin agus margaíocht agus service trí Gaeilge nó agus mar ag an sibhann sin is choras buin de creúí airgid agus óir mar dúirt mé. Ar an léirscáil sin tíbhí áitehfuil na grúpaí pobail a le loníthe fud fad na tíre agus iad an atá onanta táhatáh in san scéim seo le codú linne grólaachtaí a aitheint in sna ceantartha sin le foiile má tá simachú Gaeilge a churthan cin in san grólaachtaíon. nó beidir go bhfuil sé go ré acu hana féin agus níla sogaing, so tá muid go mór gobar leis na cosí pobail sin ar fud fad na tíre Chill Dara le Gaeilge san éireann sin. Agus iné dá na grólaachtaí cineal golfríd na céimení sin maidir le comhtháilt Bhradáin agus service trí Gaeilge bíon ócáid bronta agin de gra in Parc Crocaí, so an nuirí chuig céad tros a cethar grólacht fríd go dtí an próses sin. Agus ní caithí na grólaachtaí gal agus a bhéistí in achan réimse sin le margaíocht, Bhradáin, comhtháilt agus service trí Gaeilge is féidir le gal fríd fanna ceann amhain acu, so seans go bhfuil fear acu bhfuil coppla duine le coppla focail Gaeilge gur féidir las an galiste don réimse service trí Gaeilge a bhhain sin. Agus scéim eile dargóid atá agin na fintrií óg na bliana, so sin daoine óga atá ag obair sna grólaachtaí seo nó sna ceantar agus sim sa Gaeilge acu nó ag Johnny Iarach leis Gaeilge ólam nó Gaeilge lífa acu agus tá rannog agin lei sin, so daoine óga is idir jabhlíonn déag agus 8 mbliana déag agus 8 mbliana déag go fios a héanaan sin. Tá muidir ghlaca le hanim na hain faoi lethar ag an bhfuilmte agus le chlárthain donna grólaachtaí ar siú glóir níl cumáid agus sin ceann den ra tá muidir géire as na aitheanta sa thuirt donna daoine óga tá muoinn sin ag spalpa Gaeilge hartóirin nachhfuil aithneog í nóirí tá muidir géirí aim na hain a ghlacu fanní sin. An céad rud eile I suppose atá agin agus atá táhaach ar an siúin sin an ólara fa na grólaachtaí atá chláirthe linn agus atáine buin a bhaint amach agus aitheanta san náisiúnta a bhaint amach as an Gaeilge a churthan cin in sna grólaachtaí. Mar sin is féidir le galiste ar siú glóir na níl sin agus faoi gradam tíofaí tú an ólara is féidir le galiste agus grólacht a chuirdaach nó arcfríd na grólaachtaí a atá aitheanta ag glóir na níl go náisiúnta
mar grúlacht atá chur hon cin na Gaeilge agus atá Johnny aníireacht an Gaeilge chur hon cin na stíontar. Sin é rilí uamsa agus go dtír a coppla rud a lu mar dúirt min sin tá coppla athraigh tarlaí in glór na níl, so an nuirí is ranóg pobal agus CLG a bhí gceist, an is ranóg fintriacht agus pobal atá gceist, so is me sin teagráil fásta fahanne íon rud a bhhaine na costí pobal atá an talú a géirí Gaeilge chur hon cin Léim an Bhradáin agus Cill Dara Gaeilge tá taithíogin libh hána féin churann muid takeíocht rialta ar fáil ó lá go lá sin pás againe. Churann muid comórtas náisiúnta glór na níl ar fáil atá Cill Dara Gaeilge inne go faoi bháilteacht an sin ar an teach an seochaite. Agus in amtí bíon jungta snógá a galar ar rith na bliana blachu agus a lehéiste sin. Ach mar dúirt coppla daon sin leis na cuirthe ag an mómate tá muid cinneal feitte fuite fan dóid a bhfuil muid a chur serviceí ar fáil don na costí pobal ag an mómate. Ach sa cúlra tá muid go bar áisinaí a chur an siú de costí pobal cinneal samplaí de polícithe agus cuirsaí gur féidir le costí pobal a ghlacu ar an siúin sin, agus tá muid a géirí cód ar chclaachtais a chur le chéile de costí pobal fásta go hairhéad siúd atá óg ar an talú nó atá géirí forbert písabug le go dtí lá céimeaní a ghlacu le aitheanta snáisiúnta a bhainte má fásta as iireachtaí a deantóún sin. Ach gur míle maigah as éisteachlam agus bhí sé omlan gáanta bheith híslih inniu gur maigah. A bheith againn an pobail. Yes, so seo scéalt atá raibh tafada agus tá feice sibh difriirtaí idir de híisina agsúla. Is na mé chun seo i chéanam díobhanis? Se Bernie Behaving, agus sa coní ar me glúngúra, gur head nua, agus is sprálam an Gaeilge sprálam ar tá deis agam I labhairt, agus labhraíonn le me gar fáistí. Agus tá sam gur rálofa I, agus chomáith lei sin táis de freistal ar Gaeilge Cill Dara, agus me héim so sa sin tá deis agam, agus úsáid man deis chailúir gur féidir. Is mé sé chéar am a Geralt agus is as chundaí Cill Dara domsa. Dáth mé níos I Gildrehid agus táim a machánaí inis I Meitheal Chill. Tá ag fálam Gaeilge le Meitheal ar fad óbhíos sa níonra ar bheith tríd an bonscoil agus an meánscoil suas chuig an áir testaiméireachta. Sílim go sé anhabhachtach an Gaeilge a bheith ag daoine éireannach chun go mbeadh an nasc sin a gcuineann ar gultúir. Ní a bhain le linn an sport ach go háirithe domsa a thaobh an cheol de. Mar chuid de gharm aibríam mar cógasóir agus a sipa potagéireachta bíon roinnt daoine a bhíonn I géirí leabhart a Gaeilge agus an leis a álachu ach sé le linn mo cheol ach go háirithe go mbíonn daoine ag leabhart a Gaeilge lomsa agus bíon go leor cáirde agus nascanna agam le daoine ón Gaeltacht agus as gach áit go mbíonn sa géirí Gaeilge a leabhart. A díobh goit is mis an málaí agus tá mé sé conín mé iceil drehead agus málan caint Gaeilge go dtí gach duine mo chláán agus is málan caint Gaeilge go dtí mo cáirde go léir I scoil agus sin é slán. Chuna go gan is anam dom caireach bordbánaiste de Gaeilge Cill Dara. Is asún dalagan dom fadó agus tóga le Gaeilge mé agus runnas mas cuid scoíochta fád trí Gaeilge agus ní bhhaon feibagam nuair a chús chuig an trí le bhéile méle. Nuair a thógamar mar chláin anseo ní raibh scoíochta fáil trí Gaeilge dóibh ach bháin do a iníon is óige de rastal sé ar Gaeilge Cill Dara nuair a doscail sé. So is more an cúis broad doing an ish gwil roint ar gar fáistí in sa Gaelscoil agus buinte leis an Gaeilge agus amach an seo bhfuil am just go úsáid faoi ní smó Gaeilge sa ceantar, but tá sé teachtas tá sé méadúidir ar a chéile.
Okay, so by grúpi play when ag an dar tigan go gachtain if you've ruled all agus an rubí ecolach chun nirnarás coming off your rubí. So is darn nach bhfuil sim ag gachtain an seo is a rubí. So finally image sheer an dar le lart fin na téimi ag so seo. So ach lan gadí sin lanimid ra leis an céad cuid eile. So by Siobhan Grogan ag lart fi cuasaí phleanála teanga. Díomh recording. Seo ar céad leanmh. So bhí mar Harbheith brodal as seo, agus bacóir go raibh Meitheal Chill Dara Harbheith brodal as seo. I fihinní dig mar tá ceapan go an tólas ag gachtain is sa seomra an céad phlean gContae a bhí a gcuin. Agus ceann na sprochanna ná go méach rain a bháin eile, go méach grúpa pobail a bháin eile sa Contae a bheith an chur leis an plán seo. Agus dá go mar leathanach. Counterpart sa cáithí, níl ach an leathanach sin ann. Counterpart sa Chill Dara agus Léim an Bhradáin, níl ach an leathanach sin ann. Counterpart sa Chill Dara agus an Droichead nua, dá go mar leathanach. Agus counterpart sa fáinúd, dá go mar leathanach. Agus an dóchas, téime, cheachtain na Gaeilge atá gcuin ná dóchas, an dóchas a bhí a gcuin ná, go méach drama bháin eile sa Contae. Nuair tháinig an dara plánteanga amach ré chun ranóg a chur. Na tá sibh go léir ar an ólas inis go bhfuil grúpa pobail i neach ceanta bhardasach. Agus níl éon Contae eile in anród mar sin a rá, cos níl sé fear in éon Contae eile. So sa phleanteanga seo, ar dara leanmh, tá ranóg omlán ag gach grúpa pobail. Bhí ar turas, bé muid an bhí seola an phleanteanga le déine, agus tá cúpla greengraf an sin, ócáid álaí na bhí a gcuin in áras Chill Dara sin ifigí cóla chun de Chill Dara. Tá sé tábhachtach dúing, agus tá sé tábhachtach dóibh go bhfuil an caidirh sin an soléir agus an feicálaach. Tá cóp digitach den phlean ar an sih, phleanála teanga, feici sibh an sin é, agus bhí an turas, ní raci mé trí gachfuil ar inimar, ach buníoch an coiste, tá sé sa phlean, má tá sé bh géirí é léh, fiche dó, buníoch an coiste, cuamar timpeall, go dtí gach ceanta bardasach, bhí cardlan a gcuin leis na grúpi pobail agus bhí fáilte rivéine, bhí ar an lá ar an ihe sin, lag daoine sprochanna éagsúla síos, agus bhí template crothaí a gcuin, agus leanamar go léir an template sin, agus chur na grúpi pobail le chéile na smuointe ar fád agus lag siad amach sprochanna áirithe don grúpa sin. Chur mar le chéile gach rud agus ag deire, beagnach ag deire fiche cethir, bhí breúing, agus go méid sé ag siú, go méid sé tarlú sa bhliain ceart, ag deire na bliana seo an tura ar sin. Ach mar a luí dahí ceapan níos lútha, now níl méid chun rá gur sin an písa éasca, mar ní rá sé éasca, é sin a chur le chéile, ach sin an kind of an mappa atá aguain inis. Agus támuid chun dul arás timpeall an Contae, agus tá dátaí, tá ceithre dáta a gcuin, tá ceann amháin, Léim an Bhradáin, bé dáta a gcuin de Léim an Bhradáin go luath, ach feici sibh go mé cardlan i bhór counter, in bhór counter. So an seachtú lá is fihid, bé cardlan a bhhuiine leis an plánteanga i Meitheal Chill Dara, i gcóirle glór an curí. An dara lá den ní abrán i má núd, i gcóirle Gaeilge núda. Trí lá den ní abrán i Meitheal áhí, i gcóirle Gaeilge cosmharú. Agus an 10 lá den ní abrán, bé sé anásnaí i gcóir lina, agus bé dáta chun chuirle sin. Na cad a bheith ar siúil sa ceardlanna sin. Níl muid chun tosnú arís, cad bhála bhíhar ceanta. Tá an obair sin déanta. An rud ná tuis go bhfuil an obair sin déanta, tuis go bhfuil na sprochanna leagadh amach conas go mé muid, nó go mé dó grúpa chun mhór sprochanna a chur i bhaim. So sin an deis a bheith ann sa ceardan. Mar uaireanta agus tá roinnt múntóirí agus iarmhúntóirí sa seomra, agus tuige muid go léir, cé go tábhachtach is atá plánana. Tuige muid é sin. Ach má tá plán curtha ar shelf, nó i mosca, nó sa tarragán, tarracán, go dtí go dagan an cigre. An ní plán cearta.
Right, tuigim muid go caithim muid dul arás chuig an plán agus fécant, cad a rinnemer ón am dearnach, a bhímar ag fécant tríd seo. So béidir an sproch a bheith agwibh, ná gnó amháin. Gnó amháin, teachtar gnó amháin I do counter a bheith in an bheith mar chuid de gnó Kildara. Louis Sarah é, Louis Cóte níos luha. Gnó amháin gach blin, caithí gohfuil muid go léir an teacht gnó amháin, gach grúpa. Sin cuaig. Má dhéanam go léir sin cuaig gach blin. Seacht mlína, is plán seacht mlína tá ann, sin trocha cuaig, gnó breise. Like, tá sé sin in déinte. Beidir go bhééis an teacht go ceann. Ach má tá an spruch, céatá aithna gwine, an seo gohfuil Gaeilge acu an sin. Tá roinntá ar galtaí, ag dulthart agus Gaeilge acu. Ní caithí go bhfuil gach duine sa gnó, lífach le Gaeilge. Beidir go mbeadh se bheith caint faoi imeacht nua a crothú. Agus ná cail misneach, tá muidna tar éis ceart an cócrocht é dhéanamh, gach seachtain na Gaeilge. Agus bíon daoine antógatha, tugann slua, bíonn sé lán, gach bliain. Bhí orthaing imlína é a chur ar ceall, mar ní raibh na hifrecha ann. Tarlíonn sé. Tá muid chun tríad a bhaintás a rís an bhliain se thugann, mar dairigh linn a nuirí agus a rú a nuirí agus gach bliain eile. Tarlíonn sé. Ná cail misneach. Uaireanta churann tú rud ionach ar fáil agus tugann ceathra. Uaireanta eile churann tú rud éigean ar fáil agus tugann trucha. Ní bhíon is agat. Ná cail misneach. Ní caiith tú imeacht nua, omláin nua a crothú, béidir go chuir tú le rud éigean atá ar fáil hena féin. Béidir go bhfuil féile I do bhaile, féile trí bhéirle. Béidir go churann sibse imeacht trí Gaeilge leis sin. Ónas go feici daoine nach bhfuil buinteach leis an Gaeilge. Níor hiic méid go raibh Gaeilge ag daoine an seo. So ní caiith tú tosnú ón tús. Daoine tá muid I gcónaí a lorg daoine nua. Ní caiith gach duine a hagann tú ní caiith siad bheith ar choiste libh. Béidir go méid siad sásta rud éigean I dhéanamh díobh. Like roinnt daoine chuir siad na curryboards in ir de dúing. Daoine nach bhfuil a géirí bheith ar choiste linn, but tá siad sásta roinnt jobbanna a dhéanamh dúing. So úsáid aon duine atá sásta cabhrú leis na sprochanna atá sa phlean a bhaint amach. Louis Dahi an féileoir Comhdháil, tháinig an smaoinemh sin ón Meitheal cúpla bliain ó hin. Tháinig sé ón grúpa. Agus tá sé dochreid amach, má tá tú a lorg, cad atá ar siúla de counter, cad atá ar fáil do a fáistí, cad atá ar fáil do a cara. So úsáid é. So té deagháil ná tá aon deacratí go tar deagháil in. Caidrimh a crothú leis na sconanna áitiúla. So tá príomhidí agus fríomhidí sa seomra an seo linn aniu agus tá roinnt múntóirí. An nasc idir na scolanna lán Gaeilge go háirithe agus an pobail. Do creid a táhachtach. Tá Bert Dégóirí hís sa cúine, Cuomha agus Claire, tá siad in bhfuil choláiste Kildara faoi láthair. Ní hamháin go bhfuil siad just exásta carú linn ar maidin, béis siad béid sítan agus roinnt cóide ag carú linn leis an féile sráide I gceann ar láil le páric in osnaí. An dúthaláin is mó, well, móhíam an dúthaláin is mó atá aghaine ná pebliacht. Uaireanta cruthaíonn tú deisina densco, cruthaíonn tú na póstar is fear, tá bhfuil ar na man thoisialta, tá muid ar na WhatsApp groups, agus uaireanta fós. So sin ceann na dúthaláin is tócha atá béidir ag gach duine. So má tá smuointí, roinn na smuointí. Tá muid go léir an seo chun obair le chéile. So sin an sort rud a bheith muid a caint faoi ag na ceardna in sin. Just bhálam cúpla rud an tapaí a Louis. Na Dégóirí, Louis duine éigean, Cuomha ceapam. Béidir sin an dúthaláin is mó, madidir le cén grúpa atá muid an freastal ar. An taithí a ceapam go bhfuil mise an rud atá méid tar éis fálam béidir. Béidir go méid na chalíní in an mé a ceartú an seo ach. Tá sé deacair Dégóirí a bhealach chuig imeachtaí. Ach má tá ról ceannachta acu. Béis siad ann. Agus sin an rud a eicimse. So le ag féile sráid an nás na ré, bíonn siad ar an ardán, bíonn siad a canna, ag sinam ceol, cabhraíonn siad leis na hagrúcháin, bíonn siad I gceannas rud, bíonn siad mar bhanátí feartí. Béis siad ann má tá ról ceannachta acu. So má tá si bhan an na rólanna sin a thuirtdóibh. Muoine, tá siad ionach, tá na Dégóirí dochreid amach.
So úsáidíd I rólanna, ceanachta. Sin rud amháin, actually blitz today, Gory. Sean, sin an aseolalas a fuair mé ó Gaeilge Chill Dara le déanamh nuair conis siad go raibh blitz ann don na daoine fásta, bhí siad ará Bhradáin ceann. Muir ní bheagleach, ifa go Gaeilge, dalan méid ceacht nuair bhí méid fécinteart sa gContae, nuair bhí na cóirlóirí nua, ní raibh siad ach tufa, agus bhí siad búlaló agus ará mis muir ní bheagleach, ifa go Gaeilge, céthú hain. Bhí is ag gach cóirlóir. Lárach go raibh ifa go Gaeilge ag Comhdháil Chill Dara. Agus an rud déarnach, John, dúirtú go méach nóire ort dá méid daoine ag fécinnt arás ar na sean tafad. Ceapan gur cúis inspirad a bheith ann. Chun fécinnt ar an turas atá tú tréis dul air. Agus ná, a lán daoine sa seomra seo, cuamar ar an turas féin, céine, agus mohíim freisin kind of bheith nóire orm, ach nílam cinnte go méach nóire orm. Ceapam go mé hin an rá, bhí mé an sin, tá mé an seo. Má tá mis sin an sin a dhéanamh, tá tusa in an sin a dhéanamh. So cúis brod in marm. Gur mé macmh. Ok, so nis tá deis ag na ceann go bardas a scéal acu a insin sa tosáid le mar níachtan ó ceantar bardas a nasnair. Tis mór a roiomh cechoisib is sin murad níachtain nó mar réad stocha an átachaí ar le. Mar a dúirt séir níos losa is blóin Mr. Fersin chumá I Chill Dara ach níos meas a ríist ní bhhainm go dtíreach le cantar sult na sola ar cantar na sola na nasnaí tá beag an níos soid ó thua ach fós sagam an nuas mar sman bheith chuir seachar. Aonchaí rachamas tíos cos go na héimachtaí, so tá sult na sola an tíirithe ar chuirchan cína ceoltradiste na héidir an Gaeilge cultúr na héidir, so sin iad na spruch na smúth tá mud gur bhaint más sa gantar is go deisinaí ag an bobbal sa gantar towards faoi imachtaí agus cinál na spruchnaí sin bhaint más. So rudí cianar altatang bíon session ceol ar a chéad agus ar an tríú ine go gachmí thuas JP Healy's it sin sa solan ag an níochlog. Tuair leat de ordas ceol hain, tá se oscail go chách. Bíon bricfast de Gaeilge choláid in sa sarthain láir sílim tá se fí láthir, tá fáilte raibh cháchan sin freisin, so nábíocht drogal ar I freasar ar na himachtaí seo. Bíon rint rangnaí ceol, papa Gaeltacht, den mu ceile ar ihe choultar chola bblion, ach an dá mórrad atá ag salt na solan ná féil na solan I mílúnasa agus seach na Gaeilge as an féad stráide ar I seachtáid ag bhíhharta le takeíocht ó Chill Dara le Gaeilge. So féil na solan. Ar a deir seach na deirlach go bhí lúnasa chola bblion, so ón níl áfichéad go dtíon trícha híanú lá go bhí lúnasa na bliana seo a bheits an. Bíon oscailt effigiúil ang ar an ine, so is session ceol bhín sin bear leat do chudúir sí ceol. Tá mud a gur sibse eáil agus sibse bheith ceol le freisin. Bíon ádan ang ar láháile cinná gigrig, bíon MCs dá hangachan, agus bíon ceol ar siúil ar fehan lei a láháile le tíomh canál tá se go hálinn. Tá amser, yeah. Well, nis go se luat a bhí mar ádam hain fébi chuíonn súhad ná lua an amser ag féad solan le hell. Right, tá se sin sinnta, so tá siar ís le de hell. Bhí an imachtaí tríhéad go freisin ang go chola ís grúpa, so chuigí súlamach ar sih sult na solan nó sih féil na solan .caí bei na himachtaí cultúir sin ar fád, so bíon rudí ar siúil ar fan seach ar fád tíirithe ar chola ís grúpa, go táidaí go chuoine fásta, cibhir a hain agus tá geir sibh eáil in sin freisin. Right, séach bogad a go dtí seach na Gaeilge. Tá chlár cumsíoch seach na Gaeilge agus is tógur mór seo bhíd ar siúil chola bblion. So tá sé ar siúil le blianta fada, tá sé ar siúil so tháinig me haon so hí cho fáda lib freisin ach imléana tá breis agus cearcha imacht ar siúil le in seach na Gaeilge, so is rud allhar a sin. Is a Kirka Cora Club Spree, Cardan is sanspéise ar le, so tá duine mud iirecht hiad sin arthú chola bblion go méid rudí difriúil le tarlú. Ceol ó dí trá na gceist bhí sin ar siúil a réad cháil machchaid ach ceachchan na hifachaí casca rudí níos lásta. Ach níl ceadú ide go bhn. Ok, sigim sin. Agus an rud is smú a bhíonn ar siúil aige le linn seach na Gaeilge ná an féile ráid atá sam ringe Siobhán Tagart Edin sin ar lá éile páric bíon cinál takeover a dhéanana ang ar násnaí agus is bráling gomud a dhéanana sin. Chéir a chiomh, so cearnad na peblóige me a bhóta
mar gan na prátaí agus saach na cuasa sa súlam nach botúns an tam sin. Bhíon is firstúirí ringcodí ceoltarí óráníthe, bhíon glóir daoine a tuspáint céirtá sí an aíana ach sin rud is smúthúin ná go daoine gáil ar fud amháile agus iad chan Gaeilge ar fachan lei. So ón dógad tín cúig a bhín sin ar siú agus bhíon céadí sráide an i cearnam na Biblige ón ceadachlog agus bhíon anspríonn sin is bralam héanaan drólín, po bhrálam go mar sib dansan drólín ling. So sin go bonúsach ar rudí an sult na sodan, bo bhráling go bach níos smú buil ang. Bo bhráling níos smú daoine a bheith cuiúling, fiúán ní gáí bheith feimú ar choiste ar le. Díra go mach daoine a bheith tilts nach carúling béidir ag géachtaí agus ruí mar sin, dá má bhú daoine tá an sé éfachtaí a bhíon se. So mátá spéis a géanaan a bheith cuiúling is féidir rifos chud ag ólas ag sult na sodan.caí agus 8,000 fáilte rúh. Nú díach buligí nos ag ceangada Circle Córa, ag ceangada session ceol, bhach múd lánsásta fáilte chu rúb freisin. So sílim go bin é bhfuil armsach ar rís chláir seachtain na Gaeilge. No, is fidlam é dul tríd, so táid é mún seachtain le go fi láthir táid dar tú Michael na dul. No, good mé ceanna glór na hana. So táid leathlaí tríd seachtain na Gaeilge fi láthir agus téime na féile ná dóchas. So seo cuid na himachtaí atá thart hana so brunarm cáilte bh machar. So seo céad seachtans, so táid sa dar seachtanis aniu an tuchtú so táid an seo a Léim Bhradáin, so feici sibh na himachtaí atá le teacht, agus tá golóir ólas faoi sin ar híomh Chill Dara na Gaeilge, tá an chlór ar an siomh cumá tá cópanna ag sibháin siar an sin so ná te dulháile gan cópan an chlór. Tá bhí an agan ó an nuirí. So gam leisce, so ba féle sráid agus céir siúla lá éile porc agus an sleán an ribh is fí sin sin feice si bhar an siomh. Tá pop-up banner ar an siomh fi láthir, so ní féidir. You can't miss it mar dheartha. So tá golórála an fao seachtain na Gaeilge agus bhlam na comórtas a luú a freisin. So tá comórtas alína, tá comórtas scríbhneirtha, tá comórtas comicí agan agus tá comórtas na basna agan. So tá deis an de gachtain a Portuglacha. So an cé caiintear eile tá agan ná Chris Lowe ó Gaeilge Cosfriú. Dave is was Chris on Gaeilge Cosfriú. Ní bhfuil agus mar sin botún bheán botún ach ar an nost. Bhí cúpla imachtaí séisreach a gcuin, bhí an siúla tubrera I mí metheh agus bhí sé anna sa mí mar tá sé ceangailte le tradiisiúnta áitiúil. Agus bhí íhan le gúil in mar bídóla agus han a landíní culture agus mar sin. Bhí roiint imachtí eile gcuin an áirí mar hampla bhí rang na Gaeilge gcuin bhí mar bacaftaí in a tagascóir an leis na rangana. Bhí Circle gach céidín gach mádin céidín agus I rihan bealtainna an áirí bhí sesiún beag dar bhean córa ceol agus crack a gcuin agus sin gachród So an cé grúpa eile ná Gaeilge Nuada agus ba óna mar ag leir faoin obairtá dhéanamh ag Gaeilge Nuada. Gí Vicarja. It's more an honour dom a bheith ag seasamh an hasamh as do chóir anois ar son Gaeilge Nuada an cantar beartasach nuúd. So níl méid sa pas seo sa ról seo mar caithearlach ach ón ó am nolag. So annic mé ar an post seo náit póla tána síon sin agus ar bhuaí an a cós wai agus an deagar a chuir sí a bhaim níl sé cóh Jackar sin.
dul rá leis na himachtaí agus an riarchan. Agus beidir gur dúirt sí breig dom ar dúirt sí ní caiithinn siad ach uairháin sa seachtain ar gó Gaeilge nuada ach beidir uairháin le póla tá sí níos sin cúpla beidir ceithre uair domsa rudí freigar agus rudí mar sin. So yeah, níor mé páirteach nar bhunaí Gaeilge nuada, but hanig sé an bhód le linn COVID agus mar dúirt duine níos luúthe hanig an ispreid ó soltas álan agus Kildare le dré. Kildare le Gaeilge. Ag imimecht dearg cosúla seo, cúpla bliana ó hen. So tá go leor imimechtaí agrithe a gin a Gaeilge i minúd, cosúla leis sin club mísúil, club leabhar le linn sin, rangan na Gaeilge, ní bháin sa club ach le tuismitheoirí scoile, Kirk ó Córa sa Leirlin, imachtaháin a bhí agrithe agam agus cairdean breakfast sásta as Gaeilge gach aine. Tá si sin ar ddíirithe ar tuismitheoirí. Leis sin tá siúlóidí ar siúil gach seachtain agus láth teamhlaí gach bliain agus tránna gceist peon tránna gceist ar siúil an Geraldine seo thugainn. Agus tá si sin agrithe in éanaach le cúla colm ceile tá club McLean san Ulscoil. So yeah, tá go leor ar siúil. Thosí mé amach nuair bheith mé ag géirí imimecht a chur siúil maidir le cluichí clár agus le cúnamh an Leirlin áitiúil agus ballcáiste na Gaeilge nuada dearí linn é sin a chur sráith a chur ar siúil. Agus am lína táiméid iarmaidir eclecticats as nasnarí chun Caroline é sin a dhéanamh, so tá sé sin ag dul rá an mí seo. So tá go leor le fogam ó na chéile agus go háirithe a ggéisteach le cadatá ar bun ag Kildare le Gaeilge hana agus bhailinn neartú é sin inar ceantar féin. So idir tá ga Gaelscoilna in ménúd, Gael Chláiste Bháin, agus ar náid an Ulscoil fénúd. So tá neart institútaí sa ceantar. Tá an táiríonn le sin agus bhailm níos mó sort of ceangailte a neartú maidir le sin. Ach tá Gaeilge nuad a bainteach le síl an phobal beidir. So cé go bhfuil na scoilna ann ní cílíonn sé sin go méid le Gaeilge learnach síl an baile gan níos mó stró nó rud mar sin. So tá sé tharbhéh táachtar le imimechtaí agus deisna chur siúil don muintir na hatse agus beidir an dúchlean is mó le bhhain leis sin conas le rud neamhformáil a chur siúil gan a bheith sort of údarásach faoin ró teanga atá ann. So ribhnola hanig Birch Calín i deagháil le póla agus bhí siad ag géirí probgéalteach a chur siúil. So rinne siad sé sin agus hanig na slúte más a bhí si go híntaach agus beidir gur fear sort of daoine eile a bhhailiste le mar dúirt Siobhan a bheith gceannas ar rud féin gan a bheith ag rá lá sin ar imimecht an mar sin. So so na dúchlann féin mar tuismitheoir agus fólamór nua na conas daoine nua a bhhailiste agus tuismitheoir go háirithe, so bé mé sort of ag díire ar sin. But is agam mé Léim an rud eile le rágam. Just kind of an táhachtach tá ag baint leis ar obair chun choranúil don glúan nua go bhfuil an Gaeilge ábhartha sa síl agus go bhfuil sé le cloisteil ar na sráidena agus sna gná imimechtaí an baile. So duné agus go míle meid. So, inis cloisiid ó glór nuil agus ba Séamus Burke ag leir? Ó glór Currig am leis. Lá fada. Agus fóslit an. Oh, yeah? Bhí thosaigh an rugby go fór. Díomh is mis Séamus de Burke agus beag mé ag leabhart ar son glór an Currig.
Buníoch glór an choirigh sirí Gaeilge sa nédiag ar nó I bhí an gearcéim Covid ann ar feadh trí bliana nó mar sin. Agus seachas nímar an eagraíocht a ríis I Gaeilge 22 sílam. Agus an bun sprach atá going, cuspóir atá going ná an Gaeilge a corcun céin ar fud or geantar bardasig I lár Comhdháil Chill Dara. Agus sin cuidas na bailte atá going, baile Chill Dara, Droichead nua, Kilquillan, Campan Choirigh, Manis de Réhín, Ra Umgáin, agus lá in áitin eile nach iad. So tá míad I grílár Comhdháil Chill Dara an sin. Sin crílár tíreolaíochta. Tá dearcha faoi le gach aontas cábhail an crílár. So sé tá míad I ggéireadh an Gaeilge corcun céin le deisna cainteanna a crothú. Agus I 2024 bhí níos mó ná 150 deisna cainte agrathe going. So, right, let hold. Seo iad cuidas na imeachtaí rialta atá going, gach lún I baile Chill Dara, I baile Chill Dara bíon seach le chéile, gur cafe agus lón, agus an Kenny Droichead nua ar an cédín, bíon pop-up geilteachta going, I Droichead nua úr sa bhí, bíon cluichí cartaí Gaeilge going, bíon tá club leabhar going tosnathe since ó mí bhean for Chicacha, agus tá seachtar beidir seachtar nóachtar páirteach go rialteach sa grúpa sin, agus tá sé ag méadú sílam. Agus an saran dearnach gach mí bíon bric fás an tairn I Kilcullen. So tá réimse leithande imeachtaí an son. Imeachtaí eile mar blaise den obair atá dhéanamh going, tá bíon siúlóid ceannála going, siúlóidí ceannála. Ní amháin bí míad ag siúl ar an gceannáil, ar bhrúch na gceannála ag leabhar Gaeilge, ach bí míad ag plé cuasaí teanga, ag plé cuasaí loganmacha, cuasaí stara. So tá sé simúl agus an céad ceann eile beidh sé ar an saibhreann seo comhain ag tusnú I Maiile Ribard ag 10 clog ar maidin, mar caithimid bheith a bhaile chun fécinn ar éire versus idáil. Tá áthas mór gur bhfuil mé an seo agus níl mé ag fécinn ar an clúh. Bhí tráinna gceiste going ar an Déirdín Chicacha I Droichead nua, slú amach going an sin, agus slíúntaach mar a bhfuil is a gcuibh chun Gaeilge a cleachta agus a úsáid. Agus dálam gach aonú rud éigean an sin sílam. Beidh céilí mór, bhíon sin dearn daoine céilí mór I gcónaí, ní bhíon céilí beag ar siúl. But beidh céilí mór a going I Gcumann Golf Chill Dara ar an Déirdín seo comhain. Mar cuid seacht na Gaeilge, agus beidh sé tusnú ag a 8 clog, fáilte rih cách, so súlgum go bheith míad sibh ann. Tá tógra drámaíochta I Gaeilge ar siúla going le daoine óga ó Greece Youth Theatre. Tá sé sin tosnathe agus beidh sé críochnú le drama ar stáitse sa Riverbank I Droichead nua I mí an bheitheh. Agus tá muoinú áil going ó a Comhdháil Chill Dara don tógra son. Agus gach bliain bíon trosgeilteachta going ag 2023, cuaimid go dtí Rockcarn, feadh cethir go dtí na deirí beaga beagánaí níos fuide, agus an bliain seo tásúlainn go mbeidh míad I inisir. So sin imeacht bliain túil. Okay, so chun deire chur le mo scéal,
ceapan de bhar na himachtaí seo, tá an Gaeilge mar dúirt an fearúir manúd, tá an Gaeilge le feicáil agus le cloisteáil níos minice ar fud an counterbardsig. Agus sin beidir an tá míad ag cólíne an bunsprug an sin. A lán obair fós le déanamh. Agus mulla bháin nuair a bheith sé bheith phleanála an céad, phleanála teanga agus phleanála Meitheal, féachar ar fixtures na sin áisiún. So mé se scanal ar an QR code sin agus tá ceiste an dí. Gur mé mágah táid teachtaigh deire an namáine ar an iarnón agus bhfuilm sa buchas a gháil le Kildare le Gaeilge as imacht iontacha agrú linn inniu tá mé sé dul bhile chun na papar nuachta a cheannach ar na léinnta a Louis John Dowling chun takeíocht de thuirt an na halta na Gaeilge agus is dócha smaoinmh ar guiste féin an seo agus chunas dégóirí agus daoine óga a bheileisteach agus jobanna uirtómh gan gá a bheith ar chuiste agus jobanna ofigiúla a thuirt, so is cinnte gur ólam mise agus dearhann an chuideile de Gaeilge an Bhradáin cúpla rud ó aniu. So gur míle maithagah agus gur míle ag gach duine a leabhar inniu bhí maidin agus iarnón ionintach againn. Tá muid chun deire chuir leis an lá inis agus ligint a gcuoine do bhile ach mátá aine ag iarraigh fannacht chun na grúpaí play chun bheithpáirt agus na grúpaí play tá fáilte roimh é sin a dhéanamh freisin agus beidir go nagrois éire é sin ag an deire. So beidir búlabos mór de gach duine agus tásúla goin go bheicí muidne in Gaeilge an Bhradáin chuide goibh se ar an chéad déirdaoin de gach mí an seo sa cuairteard hús sa bhar bheith fáilte roimh teacht agus. An obairna ná las na bhaid sin aniu leis an rugbí málar. Ní lista gom. Yeah, ba cur ceist, cad sanam don banistóir a bhíon muid a dá cathal. Cur ceist bhfuil cathal hart agus má a cathal hart dearhan go méid seans goibh. So mátá tuigim go mbeidh an rubbí tosú níos seo mátá si gurí éilú nó tá tuigh scafaí an fós. Aine tá gurí fannacht agus na grúp sís na grúpaí plays féidir. Ó ja, agus cáidir cumála sin tá cópla an plán teanga a gcuin, so cinnte go bhfuil cópa an duine agah. Gur mágah.